Schreiben die Leute schon wieder Birger wo. Stellts mal a Uhr gscheit, das is a Wahnsinn. Da muss ich mal, hoppala. Muss ich mal das Ding da gscheit höher, das is a Wahnsinn mit euch. So, jetzt schauen wir mal, wie lang das YouTube wieder braucht. Heut hab ich's nie vergessen. Heut hab ich's nie vergessen mit der extrem niedrigen Latenz. Ja, geht schon los, ja. Geht schon los, ja. Haben wir schon da. Das is a Wahnsinn. Howdy! Ja, sind wir wach, habe die Ehre miteinander, hier ist der Birger, jetzt haben wir auf Mittwoch, 20 Uhr. Wir schauen mal aus, wer ist da? Heut kommt was anderes, warum, das erklär ich gleich. Jetzt muss ich erst mal, glaub ich, gucken. Falsche drüber. Schmidi! Hau dritter und Gruß an den Hells Bells. Grüßen Sie mir den Hells Bells, sagt der Schmidi, dann grüß ich den Hells Bells. 2 Sekunden Verzögerung, sagt der Schmidi. Das is krass. Ja gut, dann müssen wir heut wieder drauf aufpassen, wie die Bildqualität ist auf YouTube. Ja, so oft haben wir das noch nicht ausprobiert. Zweimal bis jetzt. Und weiß ich selber, was ist. So, wir schauen mal aus. Bratenfett, Zölibat! Lukrative Soßen helfen Erbsen beim Lego bauen. Hashtag diskretes Sekret. Lukrative Soßen helfen Erbsen beim Lego bauen. Hashtag diskretes Sekret. Das is mit Abstand das Intelligenteste, was ich seit langem gelesen hab. Merci für deine 50. Oh, Katzel, merci. Habe die Ehre, Misere, kann leider bei mir nicht zuschauen, muss in Nachtschicht. Grüße vom Zukunftsbirger an den Zukunfts-, oh, Katzel. Merci dir. Da werden schon wieder Leute nicht angezeigt. Warum nicht? Das war der Severide Fire Flame Wolf. Alter, länger Name is der nicht aussuchen. Und der Maxi. Zwei neue Mitglieder und das als erstes. Ich versuch den Severide, versuch ich zum retriggern. Das können wir so nicht stehen lassen. Können wir so nicht stehen lassen. Das können wir so nicht stehen lassen. Wo ist er denn jetzt hin? Da ist er. Da verschwindet schon wieder alles. Beltroman! Bussi aufs Nussi, servus, Cap, passt super und schaut sau geil aus, das wollt ich hören. Warum? Ihr habt jetzt, sind wir 4 Sekunden da, oder? Und sind die Nächsten schon wieder hier. Ich hab nicht einmal habe die Ehre gesagt, gar nicht. Was seid ihr? Das ist der Bockfotzner Patch, den haben wir schon lange nicht mehr gehört. Martin, merci dir! Birger, freu mich nen Keks auf den Stream heut vllt. Bin auch gespannt, da kommen wir aber gleich dazu. Ja, jetzt mal die. So, mit Stolz klopft auf Holz, dass ich heut net 1000 Tode sterbe. Du wirst du nicht. Bleib so, wie du bist, bester. Mach ich. Bester Streamer Deutschlands, feier dich. Das ist vielleicht ein bisschen zu übertrieben, aber weißt du eh. Servus, merci für den Resub. Haut rein! Leute, jetzt chillt eure Kniescheiben. Chillt die Kniescheibe. Ich hab nicht einmal habe die Ehre gesagt. Warum? Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom, lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom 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 nom. So, da ist er, der Mister Fire Flame Wolf. Merci dir. Leute, Dankeschön, welcome to the squad. Leute, was habt's denn schon wieder? Was ist denn mit den Donation Alerts schon wieder? Warum ist denn das immer kaputt? Das wird für immer so bleiben. Ich weiß nicht warum, Alter. Leute, Dankeschön. Ist gut, Chicks Lixen. Meine Mami hat immer gesagt. Meine Mami hat immer gsagt, wenn andere as Geld aus'm Fenster schmeißen, dann schmeiß i nache. I glaub, sie is jetzt bestimmt stolz af mi XD. Grüß aus der Spätschicht, Hashtag Geld. Chicks Lixen, grüßt mir alle die Mama von der Chicks Lixen, die Mama weiß Bescheid. Leute, jetzt chillt's, was ist denn heute schon wieder? Irgendwas ist komisch. Jetzt war lange Zeit einigermaßen ruhig und ab seit Montag oder seit 2 Wochen eskaliert's wieder völlig. Leute, Dankeschön. Opa! Den hast du richtig gelesen, mein Freund. Da wirst du ganz wuschig, da wir ich auch ganz wuschig, weil das wird eine nette Mischung aus absoluten Splatter und wahrscheinlich Jumpscares und es wird halt einfach Dead Space 4. Aber es ist halt noch ein bisschen hin. Dazwischen haben wir ein bisschen was Gemütliches, nämlich Call of Duty und A Plague Tale, was übrigens 20 Stunden dauern wird. Wenn wir die so stellen, das weiß ich noch nicht, aber dann müssen halt ein paar Wochenend-Streams herhalten. Das hilft eh nicht. Und wenn, dann zieht es sich ein wenig. Leute, it's a God! It doesn't stop! Stasi, servus, hast du oder kannst du mir Layers of Fear fertig spielen? Das hab ich schon fertig gespielt, Alter. Brauch ich nicht mehr fertig spielen. Ha! Stasi, merci dir. Jetzt noch, was, wer ist denn jetzt da? Ich komm nicht aus, der Wulperer. Der Wulperer! Der Wulperer! Oh. Gollum Slayer, die retriggert mir auch nochmal, Leute, Dankeschön. Was ist denn heute? Da gibt's halt wieder Mitgliedschaften umsonst, oder was ist denn? Versteh ich nicht. Herr Fiedler! Wieder Nachtschicht, Grüße an den Zukunftsbirger, Grüße an den Zukunftsdani. Oh, Katzel, du hast bei Dono nicht zu Ende gelesen. Kruzifix nochmal. Wir sollen das auch machen! Na! Doch, nochmal, schon wieder en Hells Bells gerissen. Weiß ich net. Kimmt en Hells Bells? Weiß ich net. Mir messen eine ins Horrorviech. Merci dir. Schluss jetzt. Black, wer war das? Der Black Death. Der ist einfach auch wieder dabei auf dem geilen Stream. Ich hoffe, da müssen wir gleich noch ein bissel schmatzen, weil erwartet nicht zu viel von Scorn. Das hat nix mit dem zu tun, was wir die letzten 2 Wochen oder 3 Wochen gespielt haben. Is ja gut, jetzt chillt halt eier Kniescheiben mal. Kruzifix, jetzt gib Ruhe und wer war das jetzt? Wahrscheinlich war das wieder der Gollum Slayer. Gollum Slayer, nochmal retriggern! So lang bis es angezeigt wird, ist mir scheißegal! Galaxy Panda! Die Cap ist heute angekommen. Das ist gut. Merci dir, Birger. Ich find's so krass, dass sich Leute bei mir bedanken, dass eier Cap, für das ihr zahlt habt, kimmt. Das ist, also natürlich freut mich das, sehr klar. Hauptsache es passt und es passt und es ist gut und ich sag merci. Schluss jetzt! Schluss jetzt! Paulina, Dapper auf die Depp, weiß ich, dass drin steht in der Nachricht. Wo steht da? Wo haben wir nicht? Ich komm schon wieder nicht mehr mit der. Was ist? Warum wir noch bei? Na! Kim von der Nachtschicht, 3:45 Uhr bis 17 Uhr. FML, unterhalten Sie mich. Alter, wieso arbeitest denn du 14, 13 Stunden, Alter? Was ist mit dir? Das erklärt wahrscheinlich aber auch die Beträge, mein Freund. Geh gefälligst in Frühschicht! Leon, merci. Bitte, bitte zusammenreißen, bitte. Kim von der Nachtschicht 3, oh, leck, von 4 bis um 5, Alter, ich darf mich erschießen. Ich sag das, wie es ist. Ich sage dir, ich weiß nicht, was mit dem Gollum ist. Gollum Slayer, dann kriegst du meine persönliche Tröte, dir mag einfach mein Alert-System nicht anzeigen. Ich weiß nicht, bist du was Besseres wie die anderen? Ich weiß nicht. So, das war nur für dich. Bussi aufs Nussi. Opa, merci für dein Euro. Like Kubala, Sepp, ohne bitte. Jetzt chillt's halt bitte, eier Kniescheiben. Dankeschön. Danke. Danke. Bussi aufs Nussi, wir waren das jetzt wieder. Ich komm nicht mehr mit, die Liste ist unendlich lang, Alter, und die flippt total aus, die flippt bald schlimmer aus wie der Chat. Wir sollten die Scheiße da noch lesen und der, ich hab halt das nicht so groß da, oder? 555 Nase, merci für dein Zwickel. Bussi aufs Nussi. Birger, hab irre viel Spaß beim Metzeln. Ich weiß nicht so recht, ob das ein Metzelspiel ist oder einfach bloß ein Walking Simulator. Das werden wir rausfinden. Lucky! Merci dir! Hose unten, Licht aus und mach Biogas mit em Angstfurz wie bei Visage damals, happy der. Habe der! Luki, merci dir, Bussi aufs Nussi. Alex, merci für den Zwickel, 50 Jahre, Birger, Bauer sucht Frau. Was, heit Birger oder Bauer sucht Frau? Österarm. Weiß ich nicht, why not both? Der Sonntag, Ruhetag wird auch nicht angezeigt, dann kommen noch 500 da. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß auch nicht, was ich sagen soll. Scorn ist auf jeden Fall nicht das, was ich mir vorgestellt hab. Ich glaub, da sollten wir jetzt dann einmal drüber kurz schmatzen, weil die Erwartungshaltung vielleicht eine völlig falsche ist bei euch. Aber ihr hört's einfach auch nicht auf, diese Scheiße da zum Triggern. I hob seit Montag an Ohrwurm, wo dem Blue Nies Liad. Und das scheiß Blue, Alter, oder? Montag war wirklich anders hardcore, da brauchen wir nicht rundum schmatzen. Basti, merci für den Resub, der geht wieder. Frag mich nicht, warum. Ihr könnt in der Werbung stehen, wenn's nicht so ruhig wart. Na, Knicker der Huren. Immer Knicker der Huren. Am Sonntag kommt eine neue Folge von unserem Podcast Speziwirtschaft. Wer sich die noch nicht angehört hat, im Übrigen, kennt's mal, gibt's auf Spotify, aber auch auf YouTube inklusive Video. Da sponsert man, diesmal haben wir einen Sponsor. Den besten von alle, Alter. Also ungelogen, haben wir einen Sponsor. Den besten von alle. Müsst selber rausfinden, wer das ist. Hey, merci! Zur Pimmelung, ich weiß nicht. Ich darf gern drüber schmatzen, kann aber nicht. Der Geibüffel selbst schon. Birger selbst, freilich freuen sich die Leute, wenn's Back kommt, vergessen, wo wir hier sind. Deppenhaus, verdutz gut. Merci dir. Emma, merci dir. Julia, merci dir. Schöne Grüße aus Winkling, Brudi. Grüß mir bitte Steffi und Markus. Steffi, Macke! Nein. Schöne Grüße. Ist gut, Domi, just mercy, Alter, war Spaß, klar, mach ich weiter. Gollum Slayer, kannst du Fischerhütten grüßen? Weiß ich nicht, welche Fischerhütten? Das muss er dazu schreiben. Das wird, nein! Jetzt kommen die auch noch! Ist komisch! Ihr macht euch doch einen Tag aus! Ihr 14 Stunden Frühschichtler. Austrian, merci dir. Da sag ich doch auch schon nichts mehr. Ich mein, Leute, jetzt chillt's die Kniescheibe, es ist fast 10 nach, wir müssen zum Spielen anfangen, ich darf gern ein paar Sachen sagen. Bitte, bitte. Herr Austrian, Bussi Nussi, Bussi ins Nussi. Eine. So, das ist quasi wie wenn man zwei Rangel zusammenhalten. Ist gut. Wer ist denn das wieder? Der Bergmann. Wird auch wieder nicht angezeigt, es wird aber nichts angezeigt. Ich weiß nicht, was ich da noch damit tun soll. Wir werden wahrscheinlich einfach wechseln müssen irgendwann einmal. Das sag ich zwar schon seit 3 Jahren, aber lassen wir einfach, wie es ist. Gheert irgendwie dazu, das sin die minus 8. Also wo die, i mein, die plus 800 Prozent Zusatzwert, die müssen irgendwo herkommen, die kommen von den Mitgliedern, die net angezeigt werden. Die kommen mit minus. Schon wieder net! Der Franzl! Boah, leck, wie lang hab ich die schon nimmer gesehen? Die hab ich schon lang nimmer gesehen. Ja, ich seh die aber auch immer noch net, weil sie immer noch net angezeigt wird und ich weiß net, was das so ist. Lucky Bergmann und Mister Thomas Pfanzl, die kriegt jetzt beide von mir den. Drop the bass. Der war gut, der war gar net so schlecht. Jonas, merci, Antikaotikum, Dankeschön, Bussi aufs Nussi, Lukas, merci. Leit, ich komm, es hört einfach auch net auf. Es hört einfach auch net auf. Heute kam deine Cap bei mir an, die ist so geil. Lukas, was? Heute kam deine Cap bei mir. Es ist, Leit, ihr müsst net nochmal, was, ich versteh. Das ist der Markus 100. Der wird auch wieder net angezeigt. Es wird nix angezeigt. Kann man jetzt bitte zum Spielen anfangen? Jetzt pass auf, wir gehen das jetzt noch genau durch, bis der Kubala kommt nochmal. Bis zum Kubala-Sepp, und dann ist Schluss. Okay? Schluss, aus. Schluss, nein, bis zum Franzen. Dann ist Schluss, aus. Das ist alles, was ich bis jetzt seh im YouTube-Chat drin. Dann ist Schluss. Bitte. Das kann halt net euer Ernst sein. Ich tu nix, ich sitz einfach nur da. Ich habe nichts getan. Weder was geleistet, noch was da, noch irgendwas. Na, ganz abgesehen davon, dass ich ja die nächsten 2 Stunden nix leisten werde, ich sitz nur da und spiel Computer. Das kann der letzte Volldepp. Gottes Willen, merci dir. Wen haben wir jetzt da? Leit, bitte, wir waren grad dran, ich komm nimmer aus dem Bett, das ist zu viel, Alter. Warum, Versicherung hat mal was springen lassen. Er kauft einen Kasten. Du, da krieg ich drei Kasten. Das Kappe ist auch saugeil, so gut gemacht und detailverliebt, dass auf dem Deadpool-Kopf im Regal thront. Weil's zu schade fürs Tragen ist. Die Angst hab ich so ein bissel. Deswegen glaub ich, verkaufen sie sich auch so gut, weil die Leute alle zwei kaufen. Das eine zum Hinstellen, weil's so schön ist, und das andere nicht zum Aufsetzen. Voll ist. Leit, danke. Gollum, merci. Freiburg Legend, merci. Leon, merci. Franzen, merci. Basti Hero, Herr Pfanzelt. Jetzt machen wir ohne Scheiß Schluss. Okay? Der Pfanzelt ist jetzt der Letzte, bitte. Hat deine Kappe wieder ausverkauft. Ja, Hans. Ja, bei mir innerhalb von einem Tag bei Bavarian Caps übers Wochenende. Am Sonntag auf die Nacht ist das letzte verkauft worden. Habt ihr endlich einen Onkel Werner als Sponsor verpflichtet? Ein bisschen schon, ja. Mir verkauft man seine steifen Säcke. So, Leit, Schluss jetzt. Mir spielen jetzt. Ich tät so gern was erzählen, aber ich kann einfach nicht. Pfanzelt, merci. Selbst manche Dinge ändern sich nie. Ich glaube, sogar der Betrag war immer der gleiche. Ich bin mir nicht sicher. Schmiedi, merci. So, ich mach jetzt den Ton aus, weil ich ausrast. Das geht nur eine halbe Stunde so weiter. Leit, danke schön von ganzem Herzen, aber bitte übertreibt es nicht. Bitte, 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 bitte. Okay? Jetzt sind da 1330 Leute da. Mit einer wahrscheinlich gewissen Haltung. Sabrina, merci dir, Cybergamer, merci dir. Bussi aufs Nussi, Schmiedi, merci, merci an alle. Schluss jetzt. Ich mach mich jetzt da selber zu, damit ich nix mehr hör und nix mehr seh. Und jetzt starte ich mal das Spiel. Dazu müssen wir erst einmal die scheiß Xbox-App starten. Gott sei Dank ist nämlich das Spiel im Game Pass. Also, folgendes. Scorn ist nicht das Horrorspiel, das ihr euch vielleicht vorstellt. Hab ich zuerst auch gemeint so, ja, es ist eine Mischung aus blutig, Splatter, Horror, Jumpscare, bla. Es ist ein so, also, die Leute haben gemischter Meinung und ich glaub, wir spielen das auch nicht öfter wie einmal, das sag ich dir auch ganz ehrlich. Es ist ein Atmosphäre-Horrorspiel. Und angelehnt die Umgebungen und die Viecher und was auch immer, ich hab nicht recht viel gesehen davon, man sieht's eh da so im Hintergrund, so an einen Künstler, der ist bereits verstorben, ich glaub 2014, bin mir aber nicht ganz sicher, oder 2010, H.R. Giger. Das ist der Künstler, der das Alien entworfen hat, ja, der Xenomorph aus den Filmen. Und seine ganze Kunst, seine Kunstwerke, wenn man, also, dann weiß nicht, wie gestört, dass man sein muss, dass man dieses als Kunstwerk bezeichnet, aber irgendwo ist Kunst. Jetzt schalten wir erst einmal um. Das Erste. Oh, Katzel, merci dir, Franzen, merci für deinen Resub und Rest jetzt Schluss. So, da sind wir. Ah ja, wunderschön. Also, ja, wie man schon sieht, das wird ziemlich abgefuckt. Und ich hab so ein bissel das Gefühl, das ist sehr viel, du rennst da umeinander, machst Rätsel und es passiert nicht viel. Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung, aber wir brauchen nicht sowas erwarten wie am Montag wie Madison. Darum hab ich mir gedacht, wir lunzen mir heut. Oh, der YBO schreibt, Scorn is a atmospheric biopunk survival adventure horror. Also, ja. Da erzählt er die Hälfte von meiner Trivia, ohne sie zu lesen. Es tut mir so leid, ich find die ja nimmer. Wolfgang, es tut mir so leid. Hört jetzt auf mit der Donaterei, weil ich's nimmer lesen kann. Karl Josef Spotzenvogel, du verlierst sogar Geld, wennst das kleine Backel nimmst. Das ist auch richtig so. So, sagt er in seinem jugendlichen Leichtsinn. Da kriegt der Jumpscare-Step instant wieder nei. Das, okay, also ich lass mich ja gern von einem Besseren überzeugen, aber die Bewertungen sagen alle, es ist halt, es ist sehr eigen. Also es ist, keine Ahnung, wir werden es uns anschauen, wir werden versuchen, in die Atmosphäre einzutauchen. Schauen wir mal, wie sie es hinkriegen. Wir werden sehen. Um was das geht, keine Ahnung. Wir haben so ein komischer, werden wir sehen, Alter. Deswegen fangen wir jetzt einfach an, labert ma nicht lang rum. Leit, chillt eich mit eure Donations jetzt halt, aber die Erwartungshaltung darf nicht so weit da herum sein. Nur vorsichtshalber. Nein, ich bin nur ehrlich. So, ich druck jetzt da auf neu. Okay, es geht instant los. Lehnen Sie sich zurück, Licht aus, Sound laut, wir werden sehen. Ich kotz jetzt schon, so ein kleiner Drucker. Cyber Gamer, merci dir. Schluss jetzt. Ich mag Donations nicht ausmachen müssen. Schluss. Merci dir. Danke, danke, danke. Guten Morgen, Alter. Wenn das Ingame-Grafik ist, dann sag ich schon einmal Lecco mio. Das ist einmal das Erste, was mir auffällt. Okay, also wir erwarten. Das ist Ingame-Grafik, oder? Dennis, merci dir. Schöne Grüße nach Hause auf zu. Das ist wirklich Ingame-Grafik. So. Wird's besser? Wenn ich zu leise bin, dann müsst ihr's mir nochmal sagen. Warten wir mal, bis das Spiel geht. Ich mein, dass diese Intros immer relativ laut sind, das war ja immer so. Kann ich jetzt da schon irgendwas tun? Nein. Okay, also wir sind da offensichtlich gelegen und aufgestanden und gekrabbelt und dann runtergefallen und jetzt sind wir da. Wir sind ekelhaft, das ist einmal alles, was ich weiß. Vielleicht haben wir jetzt der Blue Knees. Das ist wirklich Ingame-Grafik, gell? Boah, leck, tatsächlich. Okay, die Mouse-Sensitivity, die ist schon wieder auf Anschlag 5000. Moment, Steuerung. Controller, Tastenbelegung, Controller, Tastenbelegung, ja, was? Kann ich jetzt da keine Mouse-Sensitivity einstellen, oder was? Genauigkeit. Was soll Genauigkeit heißen? Rettung, nix da. Ah, besser. Besser. Okay, da sind wir also. Moment, müssen wir Grafikkarten noch aufdrehen, nicht, dass was passiert. So, da sind wir nun. Da sind wir also nun. Es ist stockfinster. Seht's hier irgendwas? Okay. Okay, man kann laufen. Man kann nicht springen. Man kann sich nicht ducken, offensichtlich. Oder die... Was ist das? Okay. Wir sind einfach da. Wir wissen nicht, wer wir sind. Wir wissen nicht, was wir sind. Okay. Okay. Also da merkt man gleich, also Grafik ist wirklich brutal, gell? Also das ist okay. Also da muss man gleich mal sagen, so, da ist sich Mühe gegeben worden. Was hängt da von der Decke? Irgendein asozialer Schleez. Und sofort merkt man halt, ja, diesen Einfluss von einem HR Giger, wie da die Umgebung ausschaut. Sehr alienhaft. Immer wenn ich alienhaft sag, dann mein ich die Xenomorphs aus die Alien-Filme. Was ist denn das? Das Arschloch von deiner Alten, Alter! Die, glaub ich, hat zwei Füße expandet wie ein... Also, es wird sicherlich ziemlich ekelhaft. Das ist einmal so sicher wie das Amen in der Kirche. Kann man da reinspringen? Nö. Vanille, Schoko, Erdbeer, Babene Grafik. Ja, also Grafik kann man schon mal nicht lästern. Steuerung fühlt sich auch sehr direkt an, es ist okay. Also es heißt ja, es ist wieder ein Schuh. Warum kommt denn da ein Seil aus der Wand? Das geht da um. Hat das irgendeine Bedeutung? Ich glaub nicht. Was ist das? Da ist halt stockfinster, ich seh einen Scheißdreck. Hallo? Okay, machen wir einen Vollsprint. Machen wir einen Vollsprint. So, servus, grüß Gott, da sind wir da. Wo? Wir können ja mal Vermutungen. Okay, da geht's nicht. Irgendwas passiert. Es schaut ein bisschen aus. Was ist denn das da unten? Ein Ein Hebearm und ich kann einen Stuhl erkennen. Okay. Okay. Gehn mer mal rechts obi. Oder schauen mer links. Schauen mer mal links zur Tier. Okay, da leicht ein anderer Punkt. Das ist schon mal, merken mer uns schon mal. Ich glaub, eins, drei, sechs Punkterl und der linke in der Mitte hat beim ersten Tor am Start geleicht. Vielleicht hilft uns das irgendwann. Schaut mir fast so, als dät mer einen Schlüssel brauchen. Wie schaut denn Bildqualität auf YouTube aus? Das ist ganz wichtig. Hab halt wieder auf extrem niedrige Latenz gestellt. Das heißt, ihr hört's in Anführungsstrichen bloß 3 Sekunden ungefähr hinten nach, 3, 4 Sekunden. Schmiedi hat vorher, glaub ich, gesagt, oh, okay, was haben wir da? Okay. Passt, schreiben's. Mega, ist okay, Quali ist super, sehr akzeptabel, die Switch. Und Twitch ist top. Okay. Ich sag mal, da steht jemand. Jetzt bin ich schon wieder gehabt. Da steht jemand, der hat einen riesengroßen Penis. Ich bin relativ locker. Sag ich dir, was ist, weil ich ehrlich gesagt kein Jumpscare-Horror nicht erwarte. Ich muss jetzt da mal ein bisschen, warte mal. Mal ein bisschen, oh, bitte. Wieso steht denn halt die Kamera? Das ist seltsam. So. Müssen wir so machen? Müssen wir so machen? Das ist komisch, da war mein Hand war jetzt abgeschnitten. Ich bin halt relativ entspannt, weil das, was wir am Montag. Timson! Welcome to the squad, Bussi aufs Nussi. Und fühlen sich alle anderen neuen Mitglieder übrigens auch nochmal auf die Stirn geküsst. Es tut mir leid, manchmal ist das einfach broken und ich weiß nicht warum. So, okay. Madison war so hart anstrengend, dass ich halt keinen Stress hab. Kann interact. Das ist immer schlau. Hey, da ist ein Loch. Eine. Der ist der Fiste. Ene, mene, miste, ich finge nicht, ich fiste. Bitch. Aber nicht. Oh, jetzt haben wir den Wolverine. Spider-Man. Was kann ich jetzt Tolles tun? Was ist, kann ich da damit jetzt zuhauen oder was? Hab ich ein Inventar oder irgend sowas? Nein. Ja, gar nix! Oder war das jetzt ein Schlüssel? War's ein Schlüssel vielleicht? Was ist denn das? Okay. Wo dahinter ich geh? Nein. Schaut aus wie so. Hat ein bisschen. Schaut aus, als täten da. Weißt du, wie das ausschaut? Bei den Amis in einem Walmart. Da kommen. Bei den Amerikanern ist jede zweite Person so fettleibig, dass es im Walmart nicht schafft, einmal rundrum zu gehen. Und dann haben sie diese kleinen geilen Wägerl. Und genau so schaut das auch aus. Da sitzt irgendein 400 Pfund Karen drin mit einem eingebauten Scheißhaus und wackelt durch den Walmart durch. Ja, Entschuldigung, halt mal dein Maul. Das ist Bodyshaming. Nein, du bist einfach bloß fett wie ein Arschloch! Du fette da! Da, was ist das? Jawohl, da stecken wir jetzt rechts unter den Arm und links fisten. Jawohl. Bäh. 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 Was ist denn jetzt? Okay, also, das komische Dings da ist im Prinzip ein Schlüssel. Hab ich das richtig verstanden, damit wir sicherne Bedienfelder da bedienen können? Das Bedienfeld möchte bedient werden. Rechte Maustaste, kommen wir außer. Steht rechts unten. Okay, kriegen wir hin, kriegen wir hin. Kann man da durchluren? Kann man da einmal durchluren? Was ist da los da drin? Da steht nochmal so ein Roller. Oh, ich hätt mich schicken müssen, verdammt. Da muss mir jemand sagen, dass die Tier wieder geht, das hätten wir uns sparen können. Hey, liebste Entwickler, das... Hab ich's jetzt verkackt, oder was? Richtung? Das hätten wir uns jetzt sparen können, gell? Dass ich mich da jetzt schicken auch noch muss. Hopp, hopp, hopp. So, bin schon drin. Bin schon drin, wenn ich mich da reinstelle, was dann so, was jetzt? Scheiße, jetzt hätt ich da hinten ins Eck noch schauen können. Da steht noch so ein Walmart-Mobil. Steffi, ich glaub, das Walmart-Mobil muss auf alle Fälle mal auf den Jahresmerch drauf. Das Walmart-Mobil mit dem eingebauten Scheißhaus, damit der 400-Pfund-Koloss. Also die Umgebung ist schon krass geil. Also die Grafik is fei schon krass heftig. Da kann jetzt jeder das Spiel bewerten, wie er will, was auch immer es sein soll. Mir wissen es ja im Prinzip auch noch net. Aber es schon, ausschauen tut's heftig gut. Auch wie er seinen Arm da reinsteckt, wenn die so bläh macht und so. Da, aber da kann ich da runnerfallen, kann man sterben in dem Spiel? Weiß ich net. So, Schmiedi! Die Verzögerung ist auf Twitch größer als auf YouTube. Lieber Twitch-Squad. Da hab ich wohl eine schlechte Nachricht für euch. Jetzt machen wir erstmal Ruhe. Oh, da ist was. Kann man da wieder seine Bratzen reinstecken? Bratzen reinstecken, was ist das? Ah! Schaut aus wie ein Bio-Motorsaag, oder was? Was soll mir das jetzt mitteilen? Was ist denn das überhaupt? Alter, was weiß denn ich, was das, das schaut schon wieder so ein bissel aus wie das zweite Maul von Aliens, das innen rauskommt. Was ist das da? Was ist das? Boah, da ist noch mehr Walmart Mobil. Und da haben auch so schienenartige Sachen am Boden, das hab ich schon entdeckt. Jetzt zeichnet ab, was haben wir da? Kann man da was machen damit? Da muss man doch mit irgendwas machen können damit, das gibt's ja nicht. Pass mir auf. Da kann ich noch nix machen damit. Warum nicht? Also wir haben ja. Oh, da kann man raufgehen. Gehen wir mal ganz rauf. So, was haben wir da? Hilft mir das? Da haben wir was. Hä? Ah, okay. Ah, okay. Ja, Schienensystem kann man umändern. Das lassen wir mal so. Da kann man das Schienen, wie komm ich nach unten? Da ist noch eins. Ah, jetzt halt. Okay. Ja, gut, wenn ich jetzt mal da, okay, ich hab's schon verstanden. Und was haben wir, was ist das da rechts da? Also das Würstel, das Weiße? Da kann ich nicht drauf zugreifen. Aber hey, schau, da sehen wir uns selber ganz klar. Dreh mal die Maus. Ja, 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 geht schon, geht schon. Also 360-Grad-Kamera, was auch immer das für ein verrückter Scheiß ist. Kann ich jetzt da irgendwas da? Ich kann aufs Walmart Mobil kann ich offensichtlich noch nicht zugreifen. Da wären wir, jetzt warte mal. Da wären wir, da ist also ein Drahscheim. Und wir wissen ja gar nicht, was wir damit überhaupt da sollen. Wir wissen ja gar nicht, was, also auf alle Fälle muss man was mit dem Wagerl da unten tun. Wo ist denn das Wagerl? Wagerl, was wir mit dem Wagerl tun müssen, weiß ich nicht. Ich kann noch nicht interagieren damit. Geht noch nicht. Ja, dann schauen wir uns doch einmal die Räume an, die da so rundrum sind. Ob man da vielleicht irgendwo reinkommt. Es wird ja gar nichts erklärt, gell? Also null. Kein Dialog, kein Sound, keine Ahnung. So, drück mal da jetzt deinen Würstelfinger rein. Was hast du da? Okay. Okay. Ist noch zugesperrt. Was haben wir da? Ja, wahrscheinlich hübsch dasselbe passieren, nehme ich an. Da führen aber auch diese Schienendinger da irgendwie her. Glaube ich. Oh Gott. Ist schon wieder sehr creepy. Oh Gott, da geht's auch weiter. Wer soll sich denn da auskennen? Da schaut alles gleich aus. Da Blutletten am Boden, Blutletten da, der ins Öl außerpumpen offensichtlich. Dreckletten an der Deck, blutiger Scheiß. Ich lauf jetzt einfach mal irgendwo hin. Was haben wir denn da wieder? Da kann ich wieder meine Wichsgriffe nicht einstecken. Wer zur Hölle, wer soll sich denn da auskennen? Sag mir das. Was ist denn das für ein ekelhafter Scheiß da überall? Also, weiß nicht. Wo? Lauf jetzt einfach weiter. Hallo? Gott, wo rennen mir da umeinander? Ich kenn mich keinen Stecker nicht aus. Ölbohrmaschine, also, okay, also ich seh schon ein riesengroßes Hindernis. Ist das das, wo wir grad waren? Denke schon, oder? Das ist die große Halle. Wo ist irgend so ein Hagelding? Walmart Mobil. Den wir von da nicht nutzen und von da auch nicht. Da kommen wir nicht runter. Also springen hätte man schon einbauen können, dass ich da drüber springen kann, das ist ein Wahnsinn. Gehen wir da einmal rein. Es schaut halt alles gleich aus. Das, glaube ich, wird das allergrößte Manko an diesem Spiel. Es sieht alles gleich aus. Was haben wir da? Fliegen da schon wieder irgendwelche Augen umeinander? Nein. Ja, erst einmal das Gerät fisten. Was ist das? Okay, anscheinend eine Art Greifarm. Da komm ich da raus, aber da müssen wir da zuerst was herfahren, seh ich das richtig? Wahrscheinlich halt mit dem Mobil. Müssen wir da was herfahren, dann kommt der Greifarm, der, weiß ich nicht, was der dann tut, aber der kann dann da rundum fahren, dann legt das da eine und dann, was ist das da? Weiß ich nicht, da ist dann ein Loch und dann da ist eine Eisschaufel. Schaut aus, als müssen wir Eis kugeln. Vanille, Schoko, Erdbeer. Und dann hast du's geschafft. Dann schauen wir mal da. Wer soll denn da aus? Oh, das schaut nach Lift aus. Schaut nach Lift aus. Ja, ist ein Lift. Intergalaktische Eisdiele. Vanille, Schoko, Erdbeer. Zerquetscht's mir jetzt, dann hätt ich jetzt aber ein Vögelchen gekriegt, gell? Sind das da immer nur so Schienen oder so? Ich mein, müssen wir ja irgendwie, müssen wir da jetzt was umeinander wageln. Irgendwas müssen wir umeinander, was haben wir da? Das ist ja, wer soll denn da, Alter, was ist denn das? Was ist das? Was ist das? So ein Arschloch von deiner Alten. Gehen wir wieder, kommt man nicht durch. Gehen wir wieder. Das ist, ich seh schon, das ist sehr verwirrend alles. Sehr, sehr verwirrend. Was ist denn da wieder? Amber the Shark, merci. Also, wenn du das nicht im Stream fertig spielst, bitte spiel's privat oder schau dir an Wraith Run, das letzte Gebiet ist gigantisch. Ich muss ganz ehrlich sagen, das werden wir sehen nach dem Stream, ob wir weiterspielen, ob ich selber weiterspiele. Aber also, ich kann's noch nicht sagen. Kann man noch nicht sagen. Timmy, merci dir für den Zwickel. Mr. Black Devil, du würdest sagen, Bussi aufs Nussi. Birgit, danke für alle deine tollen Videos, Bussi aufs Nussi. Die müssen die keine 10 Euro nicht kosten. Jetzt chill. So, was ist jetzt genau passiert? Ich hab wieder nicht aufgepasst. Jetzt auf mit der Donaterei. Jetzt Schluss. Was ist jetzt passiert? Was ist denn jetzt passiert? Ich druck nochmal. Ich druck einfach nochmal. Steck meine Finger in die ekligen vier Arschlöcher. Was tut jetzt das Ding? Der nimmt jetzt, der Greifarm tut einfach gar nichts, okay. Herzlichen Glückwunsch! Das heißt, wir können da nicht mehr recht viel mehr da, seh ich das, oh, da haben wir noch was. Ah, einfach eingesteckt. Oh, da müssen wir jetzt was tun. Und jetzt? Verwenden. Hä? Wo haben wir hier mit Licht? Nehmen wir mal die. Was, ich weiß ja nicht einmal, ich weiß ja nicht einmal. Ich weiß ja nicht mehr, was ich damit soll. Was ist mit dem Ding? Kann ich nirgendwo hinfahren? Hä? Ist ein Rätsel, auf geht's. Ja, tolles Rätsel. Ich weiß ja gar nicht einmal, was überhaupt passieren soll. Ein paar so Dinger haben Verbindungen. Das ist ein Schieberätsel, schreibt jemand. Ja, das hab ich mir schon gedacht. Die zwei was? Die zwei leuchtenden Eier nach oben links. Erst eins zum Kaputtmachen, das zweite brauchst. Was? Also die Dinger da leuchten. Die sind ja zwei. Jetzt pass mal auf. Das war jetzt auch mein Plan gewesen, weil die sind die einzigen Dinger, die anders ausschauen. Ach, das hängt zusammen da. Aber wo müssen die hin? Vielleicht müssen wir die leuchtenden da links aufkriegen. Probieren wir das einmal. Machst du das so? Blub, das ist wahrscheinlich jetzt totaler Schwachsinn, was ich da tue, aber das ist egal. Das Ding. Wieso krieg ich denn das da gar net vom Fleck? Was ist denn das für ein Käs? Machen wir das nochmal ganz oben. Das da. Ganz oben. Ganz da her. Machen wir uns einmal so viel Platz, wie wir können. Ja, das ist einmal das Wichtigste. So. Das tun wir ganz da hinten. So. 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 Ja, war vielleicht ein wenig umständlich, aber falls irgendjemand nicht ganz folgen kann, was ich vorhab: Diese Gnädel, die ich da umeinander trag, da haben zwei Lichter. Das, wo ich grad dran bin, und da rechts unten. Und die versuch ich jetzt da oben in das leuchtende Teil eine zu befördern und dafür muss man, ist ja das Schieberätsel. So. Jetzt ist es da drin. So, jetzt ist es da links oben drin. Soll jetzt da was passieren oder muss ich wieder den Kran da nehmen? Passiert was? Aha! Er hat irgendwas rausgerissen. Okay. Mehr scheint nicht zu passieren, aber das ist auf alle Fälle der richtige Lösungsansatz. So, und jetzt, hab schon verstanden. Hab schon verstanden, Kinder, hab schon verstanden. Jetzt muss das Ding da. Das da. Ja, das hängt halt jetzt da Vollgas fest, gell? Das ist natürlich jetzt schlecht. Machen wir mal das da auf. Dann fahren wir den Grippi da auf. Jetzt ist die Frage. Ja, ich muss da ganz auf, wie soll denn das hier haben? Jetzt pass auf. Wir müssen mal eine Doppelspur. Wie soll denn das hier haben? Kann ich da noch weiter nach rechts? Ach, Alter, was ist denn? Bist du besoffen, Alter? Wie soll denn das machen? Da kommt ja nix mehr vorbei, was soll denn der Käs? Ach Gott, Alter. So, ich geb uns noch genau 10 Minuten, dann wird's deinstalliert. Jetzt pass auf. Dann komm ich da nimmer vorbei. Ja, keine Ahnung. Lass mich kurz überlegen. Lass mich kurz überlegen. Was ist jetzt das da wieder? Da ist ja noch mehr ein Doppels. Ach komm, Alter. Da ist noch ein einzelnes, das hab ich übersehen. Machen wir jetzt so. Das funktioniert so nicht. Das funktioniert so nicht! Jetzt muss ich wieder zurückfahren. Kruzifix! Ah, Moment. So. Das eine, den einzelnen, den müssen wir noch irgendwie da nach rechts unten kriegen. Und du kannst halt da nix mehr verschieben, weil die Dinger da doppelt sind. Jetzt machen wir so. Dann machen wir. Ja, fuck. Dann müssen wir noch mit oben schieben. Das hilft sowieso nicht. Weg. Ja, aber wir kommen da rundrum. Das macht überhaupt keinen Sinn! Macht überhaupt keinen Sinn. Du häst das schon gehabt. Da bin ich mir nicht so hundertprozentig sicher. Warte mal. Weil ich da nicht umkomm. Weiß nicht, Diggi, weiß nicht. Weiß nicht, Diggi, weiß nicht. Kurz überlegen. Ich krieg das Ding da nicht vorbei. Ich krieg das Ding da nicht vorbei, egal wie ich's hindreh. Jetzt krieg ich's nimmer aus, jetzt, ich krieg's da nicht vorbei. Ich kann nix. Oh Gott, ist das ein absoluter Scheißdreck. So, ich geb uns jetzt noch genau bis um drei Viertel, dann weiß ich nicht, was wir dann tun. Was tun wir dann? Das ist absolut langweilige Scheiße. Ich sag das, was ist. Tu das Einzelne links aufi, dann kommst vorbei. Was? Links aufi. So. Gehen wir links aufi und wir kommen jetzt vorbei. Wieso hör ich eigentlich auf den Chat? Sag, wie komm ich jetzt da vorbei, das erklärst mir jetzt. Wie komm ich jetzt da vorbei? Jetzt kommt gleich wieder, ach so, da ist ja das noch. Du kommst da nicht vorbei. Du kommst nicht vorbei. Das von letzten Mittwoch weiter. Das können wir da. Ich sag dir ganz ehrlich, ich hab jetzt schon die Schnauze voll. Nur Schichtleitung, Verbrenner, ja, das kann man machen. So, jetzt probieren wir's noch einmal, einmal probier ich's jetzt noch ernsthaft. Also, lass mich überlegen. So. Dann krieg ich das Ding nicht mehr raus. Ist das eine Behinderung? Mach die unteren zwei Reihen frei, dann kommst du rein. Was für untere Reihen? Was für untere Reihen? Kim, was redst denn ihr? Ihr wisst, dass man an derer Stelle nicht durchkommt und an derer Stelle kommt man nicht durch. Totaler Gichtfotzen, spiel Modular System weiter, bitte. Dauert nicht mehr lang. Wir haben noch genau 3 Minuten. Jetzt hab ich schon bei mir gemerkt, wie ich gespielt hab, Scorn wird nix für mich. Ich sag das ganz ehrlich, puh. Birger, unten rechts ist ein Einzelner. So. Ja, und? Wow, super Tipp. Spitzenklasse. Das Rätsel ist in einer Minute durch. Ja, ja, ihr Backseat Gamer habt es gleich. Was der ich sag. Muss ich mich lang mit so einem scheiß Behindertendreck noch verarschen lassen, oder was? Best Game ever. Hashtag Press F. Press F für Scorn. Gut, dass man das nicht angesehen. Ich hab's gerochen. Deswegen hab ich gesagt, chill. Keine Erwartungen und das gibt mir sofort den Rest. Sofort. Sofort auf der Stelle. Muss ich mich da jetzt eine Viertelstunde hinsetzen und die Scheiße da umeinander schieb. Klassisch spiel Scorn. Klassisch spiel. Ja gut, dann, weiß ich nicht, kann ich am laufenden Band einen YouTube-Stream ändern? Weiß ich nicht, da muss ich jetzt schnell nachschauen. Kann ich einfach so mittendrin das Spiel ändern? Ich weiß es nicht. Let me have a look. Kubala Sepp, Schluss jetzt! Schmerzensgeld. Ja, zu Recht, Alter. Absolut zu Recht. Das hab ich mir, glaub ich, auch verdient. Herr Kubala, merci dir. Schluss jetzt, zusammenreißen, bitte. Wenn irgendjemand nur sagen, okay, Biffy, Gichtfotzen, Tim, Amber the Shark, Schmiedi, Timson et cetera, Dankeschön. Scorn 1, Birger 0. Hey, Entschuldigung, wenn ich das erste Rätsel herhau und mir als Horror-Adventure bezeichnet, ach, halt die Fresse. Kim, Kim. Ich hab, sagen wir's, wie es ist, ich hab ja Tests gelesen. Und die sagen genau das. Und das, was wir da jetzt grad gesehen haben, sehen wir noch 6 Stunden lang. An einen in den Chat, wer auf des Lust hat. Sag's, i hab's fast befürchtet, mir spielen jetzt noch e Schicht Mortuary Assistant. So schaut's aus. So, jetzt pass mi Obacht. Kann i da, jetzt pass mi Obacht, da gehn mir jetzt eina, kann i da am laufenden Band das Spiel ändern? Muss i schauen. Muss i schauen. Birgit sagt, Scorn. Punkt, Punkt, Punkt. Nicht lang. Punkt, Punkt, Punkt. Dann Spätschicht. XD. Und dann ändert ma den Titel vom Spiel, ändert ma in The Mortuary Assistant. Speichern. Speichern. So. Ja, i sag eins, der John spielt. John spielt, deine Ansprüche an Videospiele sind nicht so hoch wahrscheinlich. Kein Mensch möcht des Spiel sehen. Ja, hätt a sei kennen. Ja? Hätt a sei kennen. Ja? YouTube zeigt mir grad, jetzt wäre ein perfekter Zeitpunkt, um Werbung zu schalten. Das sehe ich anders, YouTube. Werbung kennt ihr euch in Arsch einschieben. So, wer hat Bock auf Mortuary Assistant? Spielen mir noch e Schicht. Verbrennen mir noch e Leichen. Vielleicht sogar zwei. Wie spät ist's denn? 8:45, da schaffen mir zwei. Mir ham professionell. Horror Oktober. Erst Scorn, dann aus, dann Mortuary, oder schreiben wir Mortuary? Ja, ich glaub, das schreibt man so. Assistant. Ausrufezeichen. Mortuary Ass. Mortuary Ass. So, fertig. So, dann ist das Thumbnail ist zwar dann Clickbait. Ist mir aber scheißegal, Alter. Halt dei Maul! Hey, wenigstens haben wir einen kleinen Insiderwitz wieder erwischt mit dem Walmart-Wangelmobil. So, jetzt hab ich, oh mein Gott, hab ich Mortuary Assistant deinstalliert, oder? Oh, oh! So, jetzt ist die Frage, oberladen müsst ich aber eigentlich kennen. Währenddessen, das werden wir jetzt ausprobieren. Haben wir auch noch nie. Hey, haben wir noch nie gehabt. Hey, öfter mal was Neues. Und wenn die, das Problem, ich lad jetzt Mortuary Assistant nochmal runter. Ich hab ein gutes Internet, ist gleich vorbei, ist nicht groß. Dauert nicht lang, dauert 3 Minuten oder so. Währenddessen unterhalten wir uns über Depth. Ich glaub, heut ist um 9 der Stream gegangen. Ja, heut ist, ich weiß nicht, heut ist irgendwie komisch. Ich bleib schon da bis um 10, egal was wir tun. Und zur Not hab ich gesagt, wenn das Spiel schei, ich hab's ja schon, im Discord hab ich schon geschrieben und im Chat vorher hab ich's auch schon geschrieben. Wenn das Spiel scheiße ist, dann sitzen wir uns einfach hier und labern mir irgendeinen Scheißdreck. Chris the Nate Man! Fast so ein geiler Stream wie Microsoft Flight Simulator. Ja, ja, das ist ein guter Stream. Also wenn du heut natürlich seit langem mal wieder dabei bist und hast erwartet, es kommt sowas wie im Flight Simulator, dann tut's mir wirklich ein wenig leid. So, ruckelt der Stream? Weiß ich nicht. Glaub nicht. Es ist ladt schon. Haben wir auch schon. Warte mal, es steht irgendwo. Steht da irgendwo Prozent? Hoppala. Hoppala, aus der Droschen. Nö, steht kein Prozent. Warum steht da kein Prozent nirgends? Wow, Steam, haben wir's nach 20 Jahren Steam immer noch nicht auf die Reihe gekriegt, dass man da mal einen Prozentbalken anzeigt. Ich weiß nicht, Digi. Ich weiß nicht. Ich hab's schon runtergeladen. Oh, das ist aber schnell gegangen. Also ungelogen, ich hab's jetzt einfach. Moment. Moment. Und runtergeladen, Alter. Absolutes Pro-Gaming. So! Da sind wir! Hey, und unser Spielstand ist auch noch da! Steam Cloud FTW, Alter! So! Habe i bin's, der Birger, an einem zauberhaften Mickerabend um 20:18 Uhr. Ein Thumbnail ist halt Clickbait. Scorn ist absoluter Scheißdreck, hab ich gehört. Das klang mir gar nicht erst an, das schauen wir uns gar nicht erst an, damit nichts passiert. Und dafür haben wir gesagt, spielen wir heute noch mindestens eine Schicht vom Mortuary Assistant, hab ich gehört. Wir haben ja immer noch kein Ending Nummer 3 und immer noch kein Ending Nummer 5. Da die Song, hauen wir Shift Number 4 ein. Continue. Also wir haben ja letztes Jahr den Keller inspiziert und so. Wir versuchen jetzt, schauen wir einfach, was passiert. Schauen wir einfach, was passiert. Steiner Anderl, merci für den Zwickel 50. Wenn der Habeck ein Game wär. Ja, es trifft's auf den Punkt, Alter. So, da sammer. Hey, so schnell hammer widder in em Spiel, das was kann, wo wahrscheinlich mehrer passiert als in scheiß Scorn und wo i net wie so e gschissenes Chinesenkind mit seinem, wie nennt man die, in seinem Abakus da irgendwelche scheiß Kugeln umeinander schieben muss, dass i behindert bin. Es is Horror Oktober, hat's geheißen! Tja, der Breselfetzen schreibt, um was geht's da? Das is e bissel schwierig zum Erklären. Aber es san 1500 Leit da, was mir jetzt machen, jetzt pass auf. Mir hammer, boah, leck, wie erklär i das? Leon! Gar net der zweite Stream oder so. Nein, is er net. Ich weiß net, von was du redst, Alter. Alter, schon widder zwei Hitler erschlagen, ja, Mister Kerstel Sepp, da musst du Fluengarder an deine Fenster anmachen, das is e Wahnsinn. So. Leichen richten, auf gut Deutsch gesagt. Mir hammer e Assistent in einem Krematorium und da san Leichen von einem Dämon besessen. Und die übernehmen uns, wenn wir net schnell genug die Leiche präparieren, was ziemlich asozial gemacht is. Und auf dem Weg von denen, da han immer drei Leichen, die müssen wir herrichten. Da passieren dann immer manchmal richtig schlimme Sachen, manchmal net so schlimme Sachen. Und ja, da gängen uns noch zwei Schichten gängen uns noch ab. Also mir hammer jetzt in Schicht Nummer 4 und schauen wir, was passiert, tät i sagen. Marble Maniac, diesmal alle Toten machen und dann die falsche in den Ofen. Das hammer letztes Mal noch gemacht. Ja, wenn, dann spielen wir schon durch. So, no, also am Anfang war man ja immer recht zuversichtlich, da passiert net viel. So, das Ding kann gleich einmal sei Fotzen halten. So, weiß i noch grob, was mir überhaupt, wie das gegangen is? Weiß i noch grob, wie das gegangen is? I versuch's einigermaßen zum Erklären. Brauchen wir das da? Weiß i net. Ah, Notizzettel brauchen wir, das weiß i, den nehmen wir mit, jawohl. Der Alex C. schreibt, ist das schon ab 10? Aber schlechte Nachricht für dich, Alex. Jetzt, wenn du, weiß ich net, Gabriel, was hast denn du eigentlich für einen Schlaganfall? Je öfter du en Landi wird's so schnell nimmer gehen. Ich weiß nicht, wir möchten immer nur en Landwirtschaftssimulator sehen. Wie hängen geblieben kann man sein, dass man ungefähr 40 Mal in Chat schreibt, Landi, Landi, Landi. Warum? So, wir nehmen alles mit. So, Zettel nehmen wir mit. So, passt. Also, das ist unsere Station, wo wir die Leichen herrichten. 5 Nasen, Mann. Das ist doch ein Best-of-Scorn-Clip wert. Das wird tatsächlich Short. Jemand hat mir geraten, Birger, lass die Shorts short, dann laufen sie auch. Weil ich offensichtlich in meiner Welt war mein Short, na, 58 Sekunden lang, das ist offensichtlich zu viel für die Short, fürs Short-Dasein. So, das ist unsere Verbrennungskamera, Kamera, richtig. Und mir sollen jetzt außerfinden, wer von den drei Leichen, die wir präparieren müssen, von einem Dämon besessen ist. Und auf dem Weg dahin passieren ganz viele furchtbare Sachen. So, jetzt ziehen wir die da erst einmal außer. Warum wir die da außerziehen und nicht einfach da hinten laufen jetzt und warum ich da eigentlich jetzt noch so gut gelaunt bin, weiß ich nicht, weil in dem Spiel passieren dann doch ein paar schlimme Sachen. Nimm einfach mal einen ganz linken und dreh am Handgelenk. Was, was? Das versteh ich. Ein Wagen war halt auch gut. Mister Fassi, da hast du allerdings vollkommen recht. So. Ah, wir haben ja schon routinierte, warte mal, routinierte Krematoriums. Wir können auch mal den Zettel aussuchen. Der Zettel, der offenbart so Zeichen da herin irgendwo und die müssen wir sammeln, die müssen wir finden, wenn man so will. Als erstes müssen wir in der Leiche, wenn ich mich richtig erinnere, die komischen gstungenen Flecken anschauen. Ah, die alte, zuckersüße Alte, da kann man schon einmal. Ganz wichtig. Jetzt ist der Zeitpunkt übrigens wirklich gekommen. Ton laut. Licht aus. Zeitung unter den Arsch, Hosen aus. Okay? So. Da passieren jetzt wahrscheinlich dann nervige Dinge. Ich hoff, dass einmal ein paar andere Sachen passieren, die sonst immer passieren. Da, Kassfüß. Ja, wir müssen leicht. Haben wir schon wieder so bei. Okay, muss ich schon wieder mein Maul halten. Telefon. Ich geh ans Telefon. Hello? Hello. Rebecca? Rebecca? What the? Okay, bye. Hand umdrehen. Haben wir schon. Okay. Also, wir müssen erst die Leichenflecken finden. Das ist alles, das ist halt eine Arbeitsbeschaffungsmaßnahme, wenn man so will. Dann müssen wir den Computer eingeben. Das weiß ich noch. Weiß ich alles auswendig. Weiß ich alles auswendig. So, Pia Hughes, 83 Jahre alt. Marvel Maniac. Ende 3 ist alle machen und einen falschen Einschüren, trust me. Es endet, alle mochen und en Falschen einschüren, trust me. Kann mir das irgendjemand bestätigen? Right shoulder. Right arm. Ich hab eigentlich gemeint, man wird da von selber zu dene. So, das haben wir abgegeben. Jetzt kommt's aus dem Drucker raus. E Handvoll Tabletten, an Defi her, nachher is die Oma wie nei. Ja, tät ich aa sagen. Ja, das müssen wir nehmen, das müssen wir außihängen, das weiß ich noch. Soll jetzt so stimmen. Gut, dann machen wir alle drei und verbrennen wir die falsche. Dann machen wir's so, Mister Marvel Maniac, wenn du das sagst. So, Clipboard. Nein, das is das falsche, das müssen wir anhängen. Leertaste. So. Was war dann das? Nein, stopp. Wire Jaw, schau. So, dann müssen wir die Goschen einhauen. Und nein, das wollte ich nicht. Nö. Was ist das da? Moisture Wipe und Tubing. Okay, müssen wir erst wieder Sachen suchen. Da können wir zumachen. Da können wir auch zumachen. Da können wir zumachen. Da ist ja nirgendwo was drin. Was soll denn der Krampf? Wo soll der Krampf? Okay. Da was drin? Nö. Oh, da könnt's gleich einmal mitschreiben. Achtung, mitschreiben. 34589. 34589. Wir brauchen das Teil zum Zähne einhauen. Wo ist das? Muss ja da irgendwo umeinander liegen, das gibt's ja nicht. Eyecaps, die können wir auch gleich brauchen, die brauchen wir als nächstes nämlich, das weiß ich noch. Da ist Skalpell. Ah, da ist das Ding. So, und dann brauchen wir was zum Kiefer zunehmen. Können wir auch zumachen. Wo sind denn die Backerl zum Kiefer zunehmen? Ich kann sie nicht finden. Bin ich behindert? Das waren doch so kleine Schachterl. Ja, leider, so können wir nicht arbeiten. So können wir nicht arbeiten. Im Keller lag doch ein großes Lager von allem. Das ist mir scheißegal. Das muss da umeinander liegen. Das gibt's nicht. Jetzt pass auf. I'm missing something. Ja, wir brauchen die. Was? Irgendjemand hat gelabert. Ja, ist nix drin. Da ist auch nix drin. Da ist nirgendwo was drin. Da müssen mehrere Schachteln auf einem Haufen sein. Vielleicht da oben? Das haben wir, da unten. Der Schublade ist leer. Ja, super. Da drin in der Finstern vielleicht? Ich mein, das haben wir auch schon ein paar Mal gehabt. Na, ja, super. Dann gehen wir mal oben in den Keller, tät ich vorschlagen. Kann da auch Sachen im Bad umeinander liegen? Klospülung funktioniert. Wo war denn der Keller? Alter, da ist ein Stockfinster. Andere Richtung. Regal rechts neben dem Fenster oben. Regal rechts neben dem Fenster oben. Tatsächlich, da stehen sie drin. Die hab ich einfach nicht gesehen. So, jetzt hätten wir fast in den Keller runtergehen müssen. Haha, wer hat das geschrieben? Seh ich jetzt grad nimmer. Ja, gut. Dafür müssen wir uns jetzt ein wenig umtun. So, dreschen wir erst einmal Zähne raus. Das ist das Allerwichtigste. Ah, Mund zunehmen. Heut lernen wir, Kinder, wie man There we go. So. Haben wir. Dann, was war das nächste? Eyecaps. Haben wir Auge zu, Auge zu, Auge zu, blub. Eyecaps, Auge zu, Auge zu. Sehr schön. Dann müssen wir die vier Zutaten in das Ding da einschütten. Da hab ich schon ein paar, hab ich schon gesehen. Da haben wir. Nein, das ist es nicht. Ah, was? Ah, nein. Net? Na? Ja, ja, is schun gut. Klangt's mer schun widder. Hat net lang dauert, bis es mer klangt. So, bin i so ehrlich un bin so ehrlich. Eins, zwei. Michi, merci dir, Bussi uffs Nussi, wirst du das neue Plague Tale Requiem spielen? Ja, ab nächsten Montag. Danke dir. Bussi auf das Nussi. Den komischen Scheiß da, Flexbag, da müssen mer die. Oh, leck, Alter, what? Fuck you! I hab gmoant, des wird ein entspannter Stream! Fuck you and see you tomorrow! Die is schun länger da gstanden. I woaß net. I hab da zwo Monitore, Kinder, un i les eiern scheiß behinderten Chat den ganzen Tag. Woaß i net, schüttelt sich so. Jetzt hab i die net gsehn. Sonst hätt i schun was gsagt. Nein, i hab's einfach net gsehn. Du, schau her. Wenn i so schau, schau i in mein Monitor ins Spui ei, okay? Wenn i so schau, les i en Chat. Wenn i so schau, les i a Donation. Da kann da drin passieren, was möcht. So, Schluss. Wo hammer stehn blieben? Ihr bringt's mi immer nur durchenand. Des da brauch i, glaub i. I can't hold anything else. Halt dei Maul! Da. Des hammer alle noch da vorn am Boden weggschmissen. Eine damit un des da unten. Eine damit. So, un dann, was müssen mer noch eischütten? Ah ja. Dann müssen mer des da noch eischütten. Damit mer wissen, wer der richtig. Des is jetzt die Tier zwo. Magst abhauen? So, jetzt brauchen mer Skalpell. Dann brauchen mer, glaub i, die Klammerl. Klammerl hab i aa schun gsehn. Da han Klammerl. A wenig Klammerl un Tubes. Aber Tubes, glaub i, hammer schun. Dann, ja. Hab i Tubes net aufglaubt? Müssen mer die gute Frau an die Geräte anschließen. So. Un dann, für alle, die's noch net mitgekriegt haben, was is dann jetzt noch? Engage pump and let the body drain. Ja, hab i. Weiten jetzt noch. Why did you let me die? Oh, leck mi am Arsch, was war dann des? Ja, halt doch dei dummes Maul, wir waren. This is all your fault. I regret every second with you. Time is running out, Rebecca. Ja, wir Leit, und halt dei Maul. Ja, danke schön, danke schön. I mag nimmer. Na, jetzt passieren widder komische Sachen. Na. Hör uff. Hör uff. Opa, merci dir. Was zuckst denn so? Maul halten. Anti cavity fluid in the Trocken ab da. Jetzt müssen mer widder ins Bauchi ei. Ins Bauchi. Des brauchen mer. Müssen mer, wo is die komische Dings da, wo mer im Bauch eisteckt? Da, eine ins Bauchi. Eine ins Bauchi. Im Vergleich zu Madison sehr unterhaltsam. Aber des, ja, des is natürlich net so heftig wie Madison, des is einfach anders. Da reden mer noch im Stream drüber. Machen mer eigentlich eh jeden Mittwoch, seitdem mer des spielen. Da müssen mer uns a bissel schicken. Wie is denn das fünfte Ending dann? Drei Endings hammer ja schon. Ich bin ja gespannt, es passiert auf alle Fälle jetzt schon was anderes. Also, es ist schon so ausgelegt, dass du in jeder Schicht was anderes erlebst und so. Schauen wir mal, was passiert. Mix cleaners in bathroom closet. Ja, genau, jetzt brauchen wir Cleaner. Cleaner. Los, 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 los. So, und das, was wir da halt machen, das müssen wir dreimal machen. Oh, soll man. Okay, jetzt muss da irgendwo, da. Ein L mit einem Punkt. Ich hab vergessen, den Zedel außerzutun, der hat halt instant zum Brennen angefangen. Also, wenn der Zedel brennt, dann erscheint irgendwo an der Wand so ein Symbol. Ein L und ein Punkt. Und anhand von dem kannst du den Dämon identifizieren. Dann gehen wir mal da her, suchen wir uns das Symbol L mit einem Punkt und dun wir's in die Scheib da ein. Wenn wir alle vier Symbole haben, dann wird die da draufgelegt, der Typ wird verbrennt und dann haben wir's geschafft, theoretisch. Aber wir verbrennen halt bewusst den Falschen. Schluss jetzt mit Donation. Pascal! Hey Birger, wollte mich mal bedanken für die coole Cap aus dem Shop. Endlich eine bekommen und die tollen Stunden der Unterhaltung. Mister Mut! Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Merci für den Resub. Danke, danke, vielen, vielen Dank. Mix Cleaners, Bathroom, ja genau, müssen wir Tank Cleaner, Tank Cleaner haben wir. Jetzt müssen wir die Pumpen putzen. Irgendwas hat schon wieder geschmatzt. Ich versteck mich im Eck. Ich versteck mich im Eck und duck mich da so unten. Neuer Zettel. Nein, oh ja, neuer Zettel. Richtig. Zettel immer außer da. Also wenn der zum Brennen anfängt, wie gesagt, erscheint irgendwo da in der Umgebung, wo es brennt, ein Symbol. Aber du weißt halt nicht wo. Guck mal, das App! Nicht erschrecken, Schluss jetzt. Merci dir. Haben wir da noch irgendwas? Nein, kann man den? Ja, drop den Schlüssel, den brauchen wir nicht, der nervt nur im Inventar. So, was müssen wir dann da? Apply Moisturizer, Facial, bla. So, dann müssen wir Mund putzen. Mund putzen! Oma, da gehst her, da ist ein wenig Letten drauf. Da, der Fleck am Hirn ein bisschen abputzen. Alright. Alrighty then. Alrighty then. So, und dann haben wir's. Dann müssen wir's packen und müssen wir's wieder einkasteln. Post-it-Skript. Oh ja, haben wir auch noch nicht gemacht. Ja, weiß ich noch nix. Stufe 2, da ich sagen. Das Post-it besagt, also je länger wir da brauchen, desto schneller ergreift der Dämon da herin Besitz von uns. Macht's. Mach zu, mach zu. So, sehr schön. Und wir sterben auch wahrscheinlich oder was auch immer, was dann passiert. Keine Ahnung, um ehrlich zu sein. Oh, der Kasperl Sepp schon wieder, den haben wir schon einmal gehabt. Oh, Kasperl Sepp. Du kommst gleich mal mit. So, ich seh am Bauch, am Arm, an der Hand und am Fuß seh ich schon etwas. Was ist da los? Das Klopfen haben wir einfach überhört. Oh, Zettel auße, ja, habt's nicht ganz unrecht. Terra Place, merci dir. Ist das die neue Scorn-Update? Der Day One Patch hat ganz schön was verändert. Das Scorn haben wir nach einer halben Stunde abgebrochen, weil, wie befürchtet, ist das nicht so das, was ich mir erhofft hab. Spielen wir lieber das, macht mehr Spaß. So, was haben wir da? Rotate your head. Oh, hat irgendjemand wirklich ernsthaft Angst vor so Clowns und so Kasperl und so? Oh, da haben wir ein Loch im Kopf, schön. Das müssen wir notieren. Machen wir da, rotate back. So. Aha, das haben wir. Bussi stinkt. So, das haben wir. Ja, ja, oh, ernsthaft? Okay. Macht mir jetzt nicht so viel aus. Muss ich ganz ehrlich sagen, macht mir jetzt nicht so viel aus. Kann ich mich nicht hineinversetzen in was da Panik auslöst. Weiß ich nicht, das muss ein Kindheitstrauma gewesen sein. Gibt's nicht anders. Rotate. Da haben wir noch was. There we go. Sehr schön. Liegt er da? Liegt er da, der Krippe? Dann gehen wir mal rein. Wer ist das? Der Benjamin. Oh, Entry 2. Benjamin Janey. 27 Jahre alt. Head Mole. Left shoulder, left shoulder, right arm, right arm, right leg. Submit. Jawohl. Ja, bleiben wir mal da drin. Gehen wir gleich in den Eintrag 3. Nein, es passieren wieder komische Sachen, geh weg. Leo, servus Birger, du alter Angstknödel, deine Videos sind so geil und richtig unterhalten. Du bist einfach der Beste, in Klammern Fettsack. Merci dir. Merci für den Resub, Leute. Dankeschön. Vielen, vielen Dank. Es tut mir auch ein bisschen leid, dass Scorn nix ist und dass das heute ein bisschen ein seltsamer Stream ist, aber mei, manchmal han halt die Dinge, wie sie sind. Weißt du eh, wie es ist. Oh, Zettel auße. Wichtig. Ja. Den Report da anhängen. So, dann müssen wir wieder zusammenmischen, glaub ich. Oder müssen wir wieder zusammenmischen? Nein, erst, was ist denn jetzt wieder passiert? Irgendwas passiert, über komische Töne, soll da irgendwo was gestanden sein, oder? Weiß ich jetzt auch nicht, weiß es auch nicht, ich bin blind. Eyecaps nehmen wir mit, Needles nehmen wir mit und das zum 10. Ausdreschen, das ist da. So, eins, zwei, drei. Ja, natürlich schönere Zähne wie die alte. Zauberhaft, muss ich ganz ehrlich sagen. Da, außerdroschen. Ja. There we go. There we go. Dann gleich nochmal Eyecaps, Auge zu, Auge auf, Auge zu, Auge auf, Eyecaps ein. Warum man das zuerst einmal zumachen muss und wieder aufmachen muss, das weiß ich nicht. So. So, jetzt müssen wir die Flüssigkeiten wieder zusammenschütten. Dann nehmen wir einmal das Methanol. Oh ja, Methanolium. Dann nehmen wir das da. Jawohl. Jawohl. Und dann haben die anderen zwei da hinten. Ja. Ja. Kriegen wir hin. Ja. Ja. Kriegen wir hin. Dann brauchen wir, ziehen lassen. Dann brauchen wir das Ding. Und da wieder los. Scheiß, merci, wenn du dich ab jetzt nimmer erschrickst, kriegst du einen Kasten Bier von mir. Ich werd's versuchen. Ich werd's versuchen. Ich sag das, wie es ist, ich versuche mich so gut zusammenzureißen, wie ich kann. Und jetzt ein? Okay, Skalpell. Ja. Da noch nicht alles erschrecken, okay? Nehmen wir das und Tubes. Ja. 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 Achtung, drei, zwei, eins. Dieser ekelhafte Ton. Frag mich bitte nicht, warum mir die Gänshaut lauft bei dem Ton. Jetzt müssen wir warten. Horny Helga, merci für dein Euro. Wechselgeld für die sexuellen Dienstleistungen von gestern Abend. War geil, danke. Gern geschehen. Unangenehm. Zettel außer. Oh ja, ich vergiss den Zettel immer. Meilenstein. Müssen wir einfach warten jetzt. Hilft nicht. Ah, da ist Schluss. Was müssen wir jetzt da? Pump remove. Ja, ja, ja. Müssen wir das weg da, das zumachen. Dann müssen wir's cleanen, glaub ich, oder? Ja. Na, fill an empty Dingsbums Bag. Wo ist denn das Dingsbums Bag? Dingsbums Bag, da. Ja. Ja, und dann müssen wir wieder das Ding ins Bauchi schieben. In das Bauchi rein, in das Bauchi rein. Jetzt kommt noch ein Oma wieder am Fenster, oder? Die war. Was ist jetzt? Okay, ist vorbei. Schwarz, merci dir. Kannst du meine hochgeschwungene Frau grüßen? Die ist seit der letzten Woche in Wien. Jetzt fangen wir erst Calvin an, Frau vom Schwarz. Einen zweiten Sohn außer Calvin schon wieder. Merci dir. Schöne Grüße an deine hochgeschwungene Alte. What are you doing here? Kasten Bier and it's gone. So, wieder ein ins Bauchi. Ein ins Bauchi! Der fette Sidekick! Nächste Schicht musst was aus dem Apartment mitnehmen. Okay, ist das ernst gemeint? Des werren se uns scho sagen dann. Also es is scho, jede Schicht is scho anders. Ich glaab, die kloane Schocker, die kennen sich wiederholen, aber diese Story-Elemente da, da werren noch welche kommen, da bin ich mir sicher. There we go. Cleaner. Wir brauchen en Cleaner. Nemme. Cleaner reinfüllen. Und Vollgas. Vollgas, der is da schon wieder zu. Lass jetzt einmal uff da. Ich bin euch. Wir verstecken uns immer da hinten. Zettel hab ich vergessen. Oh. Da haben wir was, das ist wieder so greislich mit dem. Ja, das ist ein J. Das ist ein J und die rechte Seite sieht man nicht, weil die Idioten das Teil da hiehängen, damit man ja nix sieht. Nein, es passieren wieder komische Sachen. Hör auf. Hör auf, hör auf, hör auf, hör auf. Wir schauen mal dabei da rein einfach. Müsste das J sein da? Müsste das J sein da? Mit dem Hagel rechts oben. Zettel wieder mitnehmen. Ja, schaut schon gut aus. Moisturizer. Ja, wir haben ja die zweite Leiche haben wir schon. So. Schminke aus dem Gesicht wischen. Alright. Alrighty then. Die Halloween-Deko kannst du auch ausschalten. Oh, das stört mich jetzt nicht so stark, muss ich ganz ehrlich sagen. Haben wir schon mal. Da hätte man jetzt eigentlich schauen sollen, weil, glaub ich, da wackelt das Dierl. Also die Klappen von den Leichen. Und das wackelt, ist meistens der Bese. Ah, schau hin. Ein kleines B mit einem Hagel links. Nasenbohrer. Ein gwamperter Nasenbohrer. Wir malen. Ah, haben wir noch weit entfernt von der Besessenheit. Also nochmal, das ist ein Symbol des Dämons, wie besessen dass ich bin. Je klarer das wird, desto mehr, glaub ich, wird klar, dass wir gleich draufgehen. So, Binken am Hirn. Auf der rechten Seite, da haben wir nix. Auf der Brust haben wir was. Da haben wir was. Haben wir was am Kreuz? Ich seh nix. Du, ich seh nix. Händ umdrehen. Komische Flecken, komische Flecken an die Sorchbaum. Ja. Was haben wir da? Da komm ich nicht um. Also, leider nicht, aber vielleicht merkt der Birger ja, dass ein Spiel nach 15 Minuten Abbrechen nicht allweil auf Gegenliebe verstoßt. Mister Days. Der im Chat umeinander warnen bringt's auch nicht. Aber ich habe gelesen, was Scorn für ein Spiel ist. Und es geht genauso weiter. Ich hab mir gedacht, okay, Alter, so schlimm kann's nicht sein. Das ist noch nie passiert. Noch nie in fucking 4 Jahren hier. Wenn ich das tue, dann hab ich einen ganz krassen Grund dazu. Einen ganz krassen Grund. Und jetzt da im Chat umeinander diskutieren und umeinander warnen. Nobody gives a fuck. Und den Großteil, wenn das jetzt stören tät, dann warten ungefähr bloß noch die Hälfte der Leute da. Und ganz ehrlich, ich hab die Zuschauer schon verschwinden sehen, da haben wir Scorn gespielt und mit dem Teil da umeinander gefahren. Han mehr Leute verschwunden, wie wir das jetzt gespielt haben. So, was? Zettel und B? Oh, ja, stimmt, kleines B. Das da ist das B, glaub ich, oder? Das ist das Einzige, was das B sein kann, ja. So, eigentlich kann man jetzt schon. Warum wird da jetzt rumgemalt? Ich hab nur gefragt, ich mein nicht die, Alex. Ich meine nicht den Alex. Aber vielleicht hab ich auch grad, wenn ich eine Nachricht aus dem Kontext gerissen hab, dann tut's mir jetzt natürlich leid. Aber das hat sich jetzt grad so gelesen. Irgendwas mit Gegenliebe, bla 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 und sonst irgendwas. Das. Entschuldigung, ich spiele lang genug in meinem Leben, dass ich richtig schlechte Spiele nach ungefähr 30 Minuten einschätzen kann. Vor allem, wenn ich vorher Sachen gelesen hab. Okay? So, den brauchen wir noch. Hat er auf der anderen Seite noch am Bugel was? Gibt's Streamer, die Scorn durchnehmen? Sogar jetzt? Ja, dann herzlichen Glückwunsch. Sollen sie's mache. Das ist mir scheißegal. Das passt einfach nicht in mein Stream-Konzept. Fertig. Und ich rat an jedem ab, der Bock auf ein Horrorspiel hat, kauf's ja nicht. Kauf's ja nicht. So, was brauchen wir? Bringt's mich nicht durcheinander. Schluss jetzt. Wir müssen die Leichen fertig machen. Das Ding brauchen wir und zum Zehntauschdreschen ist schon wieder. So, und Eyecaps brauchen wir. Eyecaps, Zettel außer. So, Zehntel. Ihr bringt's mich total durcheinander, wir müssen ihn erst eingeben. Reginald! Der Typ ist Zimmer 30. Head. Right shoulder. Right arm. Na, falsch. Left arm. Wo ist left arm? Left arm. Wieso geht's denn nicht? Jetzt muss ich andersrum machen. Na gut, machen wir den anderen, ist mir wurscht. Eins fehlt noch. Hab ich irgendwas übersehen? Ah ja. Ja gut. Was genau hab ich übersehen? Muss ich nochmal schauen. Muss ich nochmal schauen. There we go. Verdammt! Den linken Haxen nochmal übersehen. Die haben wir schon. Was ist jetzt da? Hab ich's jetzt verkackt? Muss ich jetzt nochmal neu eintragen? Ja, voll der Dreck. Uzi! Ich riech da schon wieder einen ganz harten Carport-Moment. Schon wieder der scheiß Carport! Recht. Easy! So, jetzt pass auf. Schau mal, Donation. Philo! Nein, du musst wirklich für jedes Ending was anderes machen. Die Elemente sind wirklich zufällig. Wenn du willst, sag ich dir auch für jetzt was, ohne zum Spoilern. Also im Prinzip haben wir ja für das dritte Ending, da hab ich auch gar nichts dagegen, dann haben wir alle Endings einmal gesehen. Ich mein, die Endings sind eh nicht recht. Wie soll ich sagen? Die Endings sind eh nicht recht. Wie soll ich sagen? Abwechslungsreich, wenn man so will. Eyecaps, Zehntauschdreschen. Leute, jetzt müssen wir Gas geben, weil sonst haben wir hin. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Also, das dritte Ending holen wir uns jetzt, indem dass wir die Leichen fertig machen, alle drei, aber dann die falsche verbrennen. Ist die Frage, wie falsch muss es sein? Muss ich die Symbole auch schon richtig falsch drauf tun und so weiter? Mix Embalming Fluid Pump. Das tun wir. Da holen wir uns jetzt erst einmal das da. Das richtige Siegel auf die falsche Leiche, genau das meine ich. So. Eine damit. Krieg schon wieder so komische Zuckungen. Ja. Eine damit. Eine damit. Eine damit. Eine damit. So. Dann müssen wir Skalpell. Die Klammerl. Skalpell, Klammerl und Schläuche. Das richtige Symbol auf dem falschen Körper oder anders. Ja, machen wir das richtige Symbol auf dem falschen Körper. Falls wir's zustande kriegen. Also. So, abwarten. Stream nix, was dir nicht selber taugt, ist dei Channel, alles andere ist ein Chaos. Mister Freak, es ist absolut richtig. Bigger, Obacht, jetzt pass mal auf, ich muss mal ehrlich sagen, ich dachte nach all deinen Streams, dass du nicht so hart auf deine Klicks und Aufrufe, Zuschauer achtest. MFG. Es ist nicht der Grund, warum ich mit Scorn jetzt aufgehört hab. Ich hab keinen Bock jetzt auf Scorn, ich hab keinen Bock auf solche Behindi-Rätsel. Es war bloß, um meiner Aussage Nachdruck zu verleihen, wenn, wie ich gesagt hab, die meisten Leute von euch haben auch keinen Bock drauf. Und dann mag ich einfach nicht. Und der Optimalfall ist, ich hab Bock, ihr habt's Bock, passt. Fertig. Und Hand hoch, wer jetzt Bock auf Scorn hätt, 2 Stunden lang irgend solche Behindertenrätsel zu machen. Haben wir Grafik angeschaut, schaut super aus und keine Story, kein Intro, kein nix. Keine Ahnung, außer kein Mensch, ich hab jetzt keinen Bock auf Scorn. Sag ich dir, was ist? Für das spiel ich zu lang Computerspiele, dass ich das bis daher rechne, dass es ein totaler Scheißdreck ist. Ja, halt dei Maul, Telefon! Hello? Hallo? Hello? Hallo? Why are you still doing this? I'm still doing this. I'm going to kill you, Rebecca. Nein, das tun wir nicht. Na, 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 das dun ma net. Das is nix. Das is nix. Ja? Das dun ma net, das mache ma zu. Dann müsse ma ihr den komischen Scheiß da in Ding eini, ins Bauchi. Komischer Kack ins Bauchi. Mister Lord schreibt, das Spiel war ein absoluter Bullshit. Siehst das? Er is übrigens grad net der Einzige, der das schreibt. Wie, I'm missing something? Ich hab doch alles. Ah, müsse ma jetzt die Fluid. I already have one of those. I already have one of those. So, ein ins Bauchi. Jetzt müsse wieder was von der Decke, aber bitte net. Bäh, wie eklig die Wunden ausschauen bei dem Dicken. There we go. There we go. Mix cleaners in the bathroom. Da hinten is a Leiche außergefahren. Ich hab's genau gesehen, aber die lassen ma außergefahren, is mir wurscht. Weißt du, was ma noch gar net gesehen haben? Das Symbol an der Leiche. Wie kriegen ma denn das raus? Gehen ma mal da füre. Ja, der Zettel müsst eigentlich noch zum Brennen anfangen. Schau her! Wem's gar net taugt, lutscht am Alien-Finger. Ey, ganz ehrlich, es gibt genügend Playthroughs, das Spiel is auf 4 bis 6 Stunden durchgespielt. Wenn man sich net wie ein geistig Behinderter wie ich zum Beispiel bei den Rätsel oder wenn man einfach keinen Bock drauf hat, dann geht das auch einigermaßen. Dann schaut es euch an, keiner hält euch auf. Also keine Ahnung, ich hab für mich beschlossen, das ist Mist und darum ist Ruhe. Aus. Wisch ihm das Gesicht ab. Alright. Und Ruhe ist. Und dann fahren wir zurück aus. Ja, aber jetzt, was ist denn jetzt die richtige Leiche? Ich hab. Also jetzt, Moment einmal, wir haben jetzt alle drei Leichen fertig. Jetzt ist die Frage, welche ist die richtige, welche ist die falsche? Wie findet man das jetzt aus? Scorn, gute Grafik, ja, Scorn macht ein bissel so den Eindruck, steht auch in die Tests drin, als war's eine Grafikdemo. Den haben wir schon ein paar Mal gesehen. Den guten Herrn da rechts oben, der hat mir jetzt nicht. Oh, stimmt, aber ein Zettel muss noch abbrennen. Zettel, ja, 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 ja. Zettel, ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Wie findet man das jetzt aus, was die richtige Leichen ist? Wir müssen ja die falsche verbrennen, das ist ja unser Ziel. Holen wir mal die zweite noch mal aus, keine Ahnung. Nimm den Dicken im auf die kleinen Runden. Was, was, was? Auf dem Symbol auf der Leiche findest du das doch raus. Ja, ja, aber es ist ja nirgendswo ein Symbol an keiner Leichen gewesen. Das ist ja der springende Punkt. Symbol, ja, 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 ich weiß. Also ich weiß, es muss halt ein Symbol, ein bestimmtes, auf einer Leiche sein. Aber ich hab ja keins gesehen. Warum fliegt da eine Staunsen, die so groß ist wie mein Kopf? Mistviech, es ist Mitte Oktober, bist du behindert? Uzi, ich hätt Bock auf Gorn, das Spiel ist einfach da Oberhammer, hab ich komplett durchgespielt. Fetter Volldepp, Hashtag Erbsen. Halt dein Maul! So, wie findet man das jetzt aus? Wo müssen wir einfach schauen? Keine Ahnung. Und, also das ist nicht das Symbol, das ist irgendein Kackfleck. Weiß ich nicht, da hat er sich halt auf den Unterarm geschissen, was weiß ich nicht. Handsymbol, nein, das ist kein Symbol, das ist es nicht, das ist es nicht, das schaut anders aus. Das schaut anders aus, Kinder. Was tun wir jetzt? Schauen wir in die anderen Klappen rein, vielleicht ist noch ein Namenloser dabei. Ein Namenloser? Haben wir eigentlich jemals in die leere Klappen reingeschaut? Da ist nix. Da ist auch nix. Aber sieh mal. Vielleicht hat sie was am Hirn? Kriegt man da irgendwo was? Weiß nicht. Lassen wir's mal heraus. Die Oma hat doch grinst, oder? Ich weiß nicht. Ja, aber das Symbol wäre auf der Hand. Also ist es schon mal nicht der Clown. Ist das immer am Arm? Bist du da sicher? Sie hat etwas am... Staunzen! Hau ab jetzt! Gehn mer nochmal weg da. Oh ja, Zedel außer. Das is aber aa oft so, es war letztes Mal aa so, dass uns der Zedel net angezeigt wurde. Vielleicht ham mer einfach mit dem Leichenpräparieren ein bissel zu schnell, weil mir ham ja wirklich nicht schlecht in der Zeit jetzt mal. Jetzt schauen wir mal bei der Oma. Auf der Klappe, ja, mir ham schon drei Symbole. Mir brauchen nur ein viertes. Und ein Symbol markiert die Leiche, welche Leiche vom Dämon besessen ist. Und das erscheint aber erst nach einer Zeit oder wie auch immer. Schwierig zu sagen. Uzi, merci übrigens. Schulgemsler ebenfalls merci. Hab ich irgendjemanden übersehen? Hoffe nicht. Ja. Da ist das Symbol. Die Oma ist die richtige. So, das heißt, die Oma fahren mer wieder eine. Jetzt müssen wir nur noch außerfinden, was für ein Dämon das ist. Dann legen wir die Platten auf den fetten, tät ich vorschlagen, und verbrennen wir damit absichtlich mit der richtigen Tafel die falsche Leiche. Und damit müssen wir Ending Nummer 3 bekommen. Das hört sich doch nicht schlecht. Da, Omi, die fahren mer eine, pfiat di. Nimm das. Holen wir uns den Dicken. Holen wir uns den Fettsack außer. Da. Gib ihm. Ich darf das übrigens sagen, ist kein Bodyshaming, ich bin selber fett. Passt. Nimm den Clown. Gut, dann nehmen wir einen Clown. Wenn der Lord Cid das sagt, dann nehmen wir den Clown. Ich weiß zwar nicht, warum wir das jetzt tun, aber wir nehmen ihn einfach. Ja, hat nicht lang gedauert. So, Clown, viere fahren. Und dann müssen wir Recherchearbeit betreiben, was für ein Dämon das ist. Nur weil er schwarz ist. So, also, jetzt pass auf, jetzt schauen wir uns einmal die Symbole an. Immer mal einen Zedel außer. Ja, reden wir mal nochmal einmal durch. Ist da schon wieder zu. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit. Ah, nein, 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 nein. Ja, bei der Tür schaut wer raus. Ich hab's grad gespannt. So. Merken wir uns einmal das L, das J und das kleine B. L, J, kleines B. So, jetzt gibt's an dem Computer, da, wie war die Nummer vorher? 34589? Alter. Aber Gedächtnis wie, ja, gut, easy, Alter. Bruder. Pro-Gamer, Bitch! So, schauen wir mal. Das war mehr, ja, das war net mehr Dusel. Wie verstanden, ich hab's auch wirklich gemerkt. Ja, komplett im Arsch bin ich dann doch noch nicht. Bordering, nein, das brauchen wir alles nicht. Wir brauchen, jetzt pass auf. Wir müssen jetzt, es gibt drei Typen von Dämonen. Gehen wir mal in den ersten. L, B, J. Also, da haben wir kein L, da haben wir ein L, kein B. Da haben wir ein L, klein b, J. Merkt euch einmal Telduk. Das kann da sein. Da ist ein L, kein kleines b, kein was anderes. Aha. Telduk, ab in den Chat. So, BL war drin, Rest passt nicht. Kein BL, kein BL, kein BL. Zurück. Oh, haben wir schon. Telduk, ab in den Chat. Nach wie vor der Telduk. So, kein L, kein B, da ist nur B, kein L, nur B, kein L, nur L, nix von den anderen. Haben wir schon. Schau da nach, das war easy, Alter. Da war der Telduk schon hier, da brauchen wir jetzt das Doppel-T mit den zwei kleinen Punkten als Symbol noch dazu. Und das gehört nach oben. Jetzt kommt die Oma schon wieder. Das haben wir bis jetzt in jeder Schicht gehabt, dass sie da draußen steht. Und jetzt dabei währenddessen da was da. Muss ich mir jetzt das wieder anschauen, oder? Hallo, Oma. Don't you love your grandma? It's so cold out here. Ja, ja, so kalt, ich weiß eh, was ist. Come in. Let me in. Let me in, you little bitch! Weißt du, ich weiß ja, was passiert, und trotzdem reißt's mich. Du Scheißhaus, du Dreckige. So, das Ding muss da her. Jetzt müssen wir uns schnell merken. Ich wollt einfach nur das Maul halten für die Leit, die's noch net gesehen haben vielleicht. L unten, B, L, J. Hab's schon verstanden. B, L, J. B, L, B, L, J. So. Wir nehmen jetzt das Mark und legen mir's am Clown auf die Brust. Wieso tut er das jetzt nicht? Ah, muss man so machen. Ja, jetzt. So. This won't fix anything. Are you sure this is the right one? Ah, eklig eingesprochen is schon. Muss man einer lassen. Ed Birger, einen Trailer von Smile schon gesehen? Ich hab schon gelesen, dass das einer der krassesten Horrorfilme sein soll, die so in letzter Zeit kommen. Aber ich lass mich von solchem Marketing-Blabla nimmer vollstravanzen. Muss ich ganz ehrlich sagen. Anschauen werd ich mir auf alle Fälle. Aber wenn's schon heißt, oh, der ist so krass, dass die Leute aus dem Kino gegangen sind, dann ist's meistens gelogen. Was? Richtige Leiche mit falschen Zeichen wäre dran gewesen. Wir haben jetzt aber falsche Leiche mit richtigen. Sterben, Mr. Schlucki, und genau deswegen verlasse ich mich nicht darauf, was Leute sagen, wenn jemand sagt, dass Halloween Ends ein guter Film ist. Good morning. Nicht persönlich nehmen, Schlucki. It's nice not to be the one down there for a change. Absolut ahnungslos. Es ist schön, wenn er dir gefällt, um Gottes Willen, aber der Film ist so beschissen, dass ich kotz. Did I make it? Is it over? For now. It's never really over. You've come a long way. Kerstin, ja, kann ich. I'm so glad I'm here. I know it's disorienting. You'll get used to it. You should head home and get some rest. Every night can be different. I think I'm fine. Das macht jetzt überhaupt keinen Sinn. Wir haben ja die falsche Leiche angezündet. Und zwar hundertprozentig, wir haben es alle gesehen. Auf der Oma ihrem Arm war das Symbol, da ist der Dämon drin und die Tafel war die richtige auf der falschen Leiche. Das macht überhaupt keinen Sinn. What are you? Oh no. You chose the wrong body. Rebecca. Rebecca's not here, you fucking idiot! Oh, es ist ein extra Ending. Oh, ich bin der Dämon, ja. Nuts from your pitiful frame. Worthless old shit. Okay. Alter, okay, okay. So hätte. Ich möcht mich aufrecht dafür entschuldigen beim. Da muss ich schnell scrollen. Marvel Maniac, dass ich ja nur eine Sekunde daran gezweifelt hab, dass das wahr ist, was du mir sagst. So! Spät ist jetzt, 20 vor 10. Schafft man noch eine, oder was? Das kam unerwartet, mein Michael, das ist absolut richtig. Zusammengefallen, so soll halt eigentlich der Vader das mit sämtliche Rebellen machen können. Und hintere ins Eck. That escalated quickly. So, jetzt, wenn mir irgendjemand sagt, wie wir Ending 5 kriegen, dann war ich sehr zufrieden. Marvel Maniac, hab dir doch Gesicht, trust me. So, wir kriegen jetzt Ending Nummer 5, dann haben wir wirklich alle. Dann haben wir das Spiel wirklich durchgespielt. Und ganz ehrlich, da waren jetzt nicht recht viele Schocker dabei, außer einer, der war nicht schlecht. Ich hab so das Gefühl, diese Story-Elemente, wo man kurz in einer anderen Welt ist, die haben in jeder Schicht eine andere. Keine Ahnung. Der Aldi hat's schon reingeschrieben. Aldi, wo? Der Chat eskaliert so stark auf beiden Seiten, dass ich's nicht so schnell lesen kann. Wo? Aldi, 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 Aldi. Alles falsch machen, das haben wir schon gemacht. Also falsche Tafel auf die falsche Leichen, das haben wir einfach mal testweise gemacht, was dann passiert. Ah, Mann, ich schreib's doch die ganze Zeit. Ja, wenn die annern Leit so viel schreiben, dass das so viel verschrieben. Da, für Ending Nummer 5 musst a Mützen aus'm Apartment mitnehmen und aus dem Regal und die Mützen musst dann der Rebecca geben und dann richtig abschließen. Also, was? Okay, a Mützen aus'm Apartment, also direkt vom Start, oder was? Münze, net Mutze. Ach, a Münze, hab ich mich verlesen. Entschuldigung, Münze, net Mütze. Entschuldigung, ja, Münzen, Münzen, Kleingeld, Hartgeld, Hartgeldnotte. Nächste Schicht, die hauen mer noch durch, dann hammer das Spiel wirklich durchgespielt. Dann hat es sich rentiert. Das is a richtig nette Idee. Und ganz ehrlich, lieber gheert so a Mini-Entwicklerteam für so eine nette Idee unterstützt und das Spiel für en 20er kauft. Und wir haben a 6 Stunden Spaß damit, vielleicht noch a Runden, wir haben ja immer noch nicht alles gesehen wahrscheinlich. Anstatt dass wir Scorn 60 oder was kostet Scorn normal? 40 Euro, 50 Euro? Das 8 Jahre in Entwicklung war und eigentlich nix ist wie eine Grafikdemo und genau das hab ich nämlich vermutet. So, Münzen. Münzen müssen wir mitnehmen. Münzen aus einem Regal. Wo sind die Münzen? Ich hab bloß einen Kaffee gesehen, der aus dem Fenster jiet. Kennst du diese Tricks, wo man so Flaschen so dreht und dann, jetzt hab ich's einfach da ins Regal geworfen, jetzt steht er da. GG, durchgespielt, Ending 6 freigeschaltet. Müsst ihr einfach sehen. Smileys aus Sicht eines Horrorfilms. Oh Gott, ich kann's nicht lesen, es tut mir leid. Connaisseurs mir eine solide 7 von 10. Nicht viel Neues, aber gut präsentiert. Gute Balance zwischen Jumpscares und gutem Grusel, kann man sich durchaus im Kino antun. Okay. Bin ich gespannt, bin ich gespannt. Aber der Schmerz, dass man da einen Saal verlassen muss. Ich wiss halt keinen Film, wo man aus dem Saal gehen muss. Außer wenn's Marketing das natürlich sagt, oh Gott, da haben so viele Leute, die rennen rein, weil sie aus dem Kinosaal aussehen, dann fällt natürlich kleine Mädels, das ist das Erste ein, was einfällt, oh Gott, die wollen nicht aus, ja, gehen wir aussehen. Das ist so dumm. So, Münze wo? Christian, merci für den Zwickel. Sind die Caps wieder la? Ja, sind's. Schon seit Freitag. I'm sorry. Die nächsten werden eine ganze Zeit dauern, wahrscheinlich bis Januar, Februar. Leider. Die auf dem Foto schaut aus wie Ciri aus The Witcher. Alter, das ist unsere Oma. Oh, ist was nicht ganz bari. So, wo Münze? Wo Münze? Münze wo? Münze. Im Kühlschrank vielleicht? Nö. Im Scheißer. Hat sie jetzt dort. Da bewegt sich der Türknopf, dabei steig ich da auf irgendwas auf. Wo ist der? Doch, ich bin bei Burn After Reading aus dem Kino raus, da war mir der Schmarrn viel zu groß, gut, kein Horror. Ja, gut, wenn ein Film so schlecht ist, dass ich gehen muss, dann ist das aber kein Marketingsatz, den ich benutze. Alter, der Film ist so krass beschissen. Alter, der Film ist so krass beschissen, dass die Leute aus dem Kino ausgegangen sind. Also so ein Blödsinn. In dem Buch. Da haben wir doch ein Buch gehabt, oder? Oder? Hat man da nicht. Im Kino bin ich einmal eingeschlafen bei Der schmale Grat, aber da war ich noch ein Kind. Maul. Wo ist jetzt die, wo, Münze, wo? Ich seh keine Münze. Wo ist jetzt da Münze? Aldi, Hilfe! Alter, ich schau aus wie Predator im Schatten. Klamottenschrank in so einem Buch. Klamottenschrank, Klamottenschrank. Was ist denn der Klamottenschrank? Ich seh, was ist denn da? Was zur Hölle ist denn der? Achso, da. Das ist der Klamottenschrank. Ah, da vielleicht. Aha. Wir haben doch. Was zur Hölle ist denn der Klamottenschrank? Predator-Schatten. Na ja, man kann auch so fett sein, dass man aus dem Kino gehen muss. Ja, aber wie bist denn dann reingekommen? Der Hell passt, muss ich bis zum nächsten Mal warten. Umgekehrte Psychologie, das ist Marketing von heute, ja. Christian, tut mir leid. Nein, Aldi, heißt's zumindest im Internet. Was ist denn da der Kleiderschrank? Schubladen unterm Fernsehen. Haben wir da. Ah, schau her, der Philo GTR hat wieder, der hat den fetten Plan, Alter. Wer soll denn da drauf kommen? Na gut, vielleicht haben wir noch ein paar so Schubladen, die wir übersehen haben. In der Küche vielleicht? Ja, Tatsache. Tatsache. Da schau her. Haben wir noch was mehr? Da, da, da. Na, na, na. Unterm TV. Ja, ja, aber da haben wir schon reingeschaut. Da ist nix. Da ist nix drin. Also ich kann zumindest nix außernehmen. Neben dem Schlüssel das Buch. Embalm, a book about the history of preservation and how people use it to cope with death. Nö. Nemmen mer mal des Ding. Mei, ich sag, viel Filmreim haben eane beste Zeit schon gelebt. Es gibt so viel Horrorfilme, die mit vier bis fünf Teilen dann richtig beschissen sind. Des stimmt. Für mich sind richtig gute Horrorfilme The Conjuring, Sinister, ja. Oh je, jetzt hab ich Lust auf Predator. Predator is kein Horrorfilm. Aber daneben, was daneben? Wo is jetzt da Silent Hill? Ja, damals ja. War net heit, jetzt einmal ganz was anderes. Kurzer Real Talk für uns alle. Is net grad im Moment, Mister MRC, Schluss. Connoisseur spricht man Connaisseur aus. Während man sich die Nase zuhält, du Cretin. Connaisseur. Merci dir. Konami hat heit ein Reveal-Event. Ich weiß aber die Uhrzeit net, ob des schon war oder noch is. Ja, ich bin a bissel blöd, dass ich die Ami- oder Japan-Zeit umrechne, was weiß ich, wann da was is. Die revealen heute Silent Hill. Remakes, gegebenenfalls neue Spiele, Filme et cetera. Das kann nur gut für uns ausgehen. Alter, Silent Hill 1 und 2, das 2 hab ich sogar noch da oben original. Die Schachtel hab ich leider nimmer vom 1 original. Ui. Connaisseur! Wo is jetzt die scheiß Münzen? Alter, bitte, hilf mir! Was muss ich machen? Ending Nummer 5! Is das Spielzeug net immer in Kellogg's Pack? Connaisseur. Sinister, top. Mama war auch richtig gut. Ja, ja, da bin ich leider Gottes von einem so einem Verarsche-Film getriggert worden. Flo! Tu mir einen Gefallen und lauf net vor der Oma am Fenster weg. Das letzte Mal hat mich traumatisiert. Das darfst mir doch net schreiben, sowas. Silent Hill, da tät ich mich sehen. Da tät ich mich auch sehen. Hey, Silent Hill Remakes, wenn kommen, das is aber so sicher wie das Amen in der Kirche, dass wir das da spielen. Und wenn Silent Hill net ein Remake, sondern wirklich eine neue Auflegung von Silent Hill kommt und die so gemacht wird wie PT, also Visage und Madison war, also Visage und Madison basieren auf PT von damals, wem das nix sagt, was eigentlich Silent Hill werden hätte sollen, laut Kojima, das der Macher von Metal Gear Solid ist zum Beispiel, ja, und vom DHL-Simulator, aber den kehren wir unter den Teppich. Aber der war für seine Art auch nicht schlecht eigentlich, wenn man ganz ehrlich ist, aber gut. Im Keller war letztens doch a Münzen im Schreibtisch. Vielleicht kommt des dann, dass du da hin musst. Is das Amen in der Kirche so sicher? Na, aber auf alle Fälle ein Schwanz vom. Na, sag's net. Der war sogar in Fide. Was müssen wir jetzt da? Leute, was müssen wir? Also entweder machen wir jetzt Blädschmatz oder wir machen jetzt Ending Nummer 5. Achtung, der Flocko Loco hat sich die Mühe gemacht. Jetzt pass auf. Und der Menace auch. Ich lese erst auf Englisch. Related. How to find the key? The mortuary assistant, luckily, the Sobriety cache could be discovered within Rebecca's residence. They are typically hidden in one of many cupboards or drawers. Okay, jetzt pass auf. How to find the keys? Was für Keys? Keys hab ich ja schon. Also die Schlüssel hab ich schon. The Sobriety Cache could be. Was heißt denn Sobriety? Was heißt denn Sobriety Cache? Aber halt wahrscheinlich diese Münzen. Could be discovered within Rebecca's residence. Also die können entdeckt werden. Sie sind typischerweise versteckt in einem der vielen Schubladen und Schränken. Wie gesagt, das fünfte Ende siehst du, wenn du Rebeccas Münzen einsammelst. Du findest sie in dem Schrank, in dem auch die Ausweise liegen. Gib sie Rebecca anschließend in die Hand und schließe die Schicht erfolgreich ab, um das fünfte Ende zu sehen. Ja, aber ich bin doch Rebecca. Wie nimm denn ich die in die? Versteh's net. Der mittlere Schubladen unterm Fernseher, das Grüne is a Box, kein Buch. Schauen wir nochmal rein. Tatsächlich. Tatsächlich, hab ich vorher einfach daneben vorbeigelebt. Herr Eppenbauer, das tut mir unfassbar leid, ich bin ein Depp. Brudi, Brudi, ich bin ein Depp. Muss ich ganz runterscrollen, haben wir's schon. Dann spielen wir's aber auch fertig. Und wenn wir überziehen. Was haben wir jetzt da? 10-Year Coin. My Sobriety Coin. Was heißt denn Sobriety? Nüchternheit. Ah. Ja, wir haben ja schon so Junkie-Visionen gehabt die ganze Zeit. Was ist das? 5-Year Coin. My Dad's Sobriety Coin. Nehmen wir mit. Und das Ding? Necklace. My Dad's Necklace. Was ist da so? Das ist wieder Halsketten. Love you, Dad. Ah, love you, Dad. Da hab ich vorher, ich mein, ich hab vorher ja aa einigeklickt. Und da is halt einfach der Schubladen zugangen. Naja. Das ist der Chip von den AA. Was, was, was? Ja, und jetzt halt eine. Was kann ich denn da damit jetzt tun? Item cannot be dropped. Cannot be dropped. Muss ich da irgendwas Bestimmtes damit tun? I can't use that here. I can't use that here. I can't use that here. Und was? Vielleicht kann ich die dann in die Hand nehmen. Nur mitnehmen. Okay. Dann machen wir jetzt die drei Leichen so schnell fertig, wie wir können. Ja, so richtig absolutes Pro-Gaming. Und ja, wilde Behauptung, am Schluss auf die Augen legen. Ja, durchaus, es ist keine wilde Behauptung, es ist einigermaßen naheliegend. Warum tut man das gleich wieder? Um den Fährmann zu bezahlen, dass er die übern Jordan bringt oder so, oder? So, Zettel mitnehmen. So, jetzt absolutes Speedrun. Speedrun Pro Gaming. So, wir brauchen das Ding, wir brauchen eine Leiche. Keep track of things. Ja, keep track of things. Wir machen erst mal das auf, das brauchen wir nicht. So, da ist das drin, brauchen wir nicht, brauchen wir nicht, brauchen wir nicht. So, da ist nix drin, da ist nix drin, da ist was drin. Lassen wir offen. Da machen wir auf, da ist nix drin. Das ist auch von Runde zu Runde liegen diese Sachen woanders. Ja, das nervt mich schon wieder. Das merkt sich mal jemand, dass die Wischdinger im Schubladen drin sind. Gut, dann holen wir uns die erste Leichen. Zettel. Oh ja, Zettel. Zettel nehmen wir mit, Zettel nehmen wir mit. Guter Punkt, Gustl. Schön aufpasst. So mag ich das. Und gleich wieder raus. Warum genau leicht das? Was ist da? Ah, da ist das Zeug drin. Und was für Münzen muss ich mitnehmen? Muss ich bestimmte Münzen mitnehmen oder alle drei? Muss ich bestimmte Münzen? Beide. Und die Halsketten? Dei Schuberleicht, hab schon gesehen. Alles. Alle, alle. Also ich nehm alles mit. Okay. Wir haben einen Jake Cola, wir haben einen Diane Camp und wir haben einen Chris Sorrowman. Wir fangen mal wieder vorn an. Dann geht das schöner. Zack, jetzt hab ich natürlich das Wagel vergessen, ist eh klar. Weißt du, was wir deren? Die backelt mir zur Sicherheit gleich ein. Ja? Damit nichts passiert. From here, complete your shift as... Das lesen wir jetzt noch schnell. Wölfchen, from here, complete your shift as normal and burn the correct body. If you get the haunt where your father is on the gurney, place necklace on him. Das haben wir in der letzten Schicht gehabt. If you get either of the haunts where you see yourself hanged, place the two coins in your body's hands. As the haunts seem to be entirely random, you may have to keep doing shifts until you encounter these haunts. Fuck, das heißt, wir brauchen eine bestimmte Schicht, dass das passiert. Also das heißt, wenn wir uns aufhängen oder wenn unser Pap auf der Liege liegt, wie jetzt in Schicht 4, dann können wir das fünfte Ende triggern. Wölfchen, danke dir. Place necklace on him. If you either get the haunts where you see yourself hanged, place the two coins in your body's hands. Da müssen wir Glück haben. Trotzdem machen wir die Schicht schon, oder? Jetzt ist es schon wurscht, jetzt haben wir schon angefangen. Aber schade, dass man das nicht gezielt herbeiführen kann. Das hätte man vorher lesen müssen. Philo, Herr Birger hat mir schnell was zusammengeschrieben für die Endings, aber sind 400 Zeichen, soll ich das schnell in Discord schicken oder ist der wurscht? Das tut mir jetzt schon fast ein wenig leid, das Wölfchen hat schon was geschrieben. Das Wölfchen hat schon was geschrieben. Merci für die Mühe, Alter. Du kannst es gern trotzdem in Discord reinschreiben, dann lese ich es nachher nochmal. Wer weiß, vielleicht bin ich wirklich so spaßig und mach offstream schnell das Ende. Simon! Weizwü ist LG aus der Steiermark. Simon, merci für dein Zwickel. So, also, machen wir Speedrun. Dann brauchen wir eine Viertelstunde, dann haben wir's. So, zwei Flecken auf der Brust, die sehe ich von da. Zack, zack. Ah, da komme ich wieder da nicht um. Haben wir am Buckel was? Nein, zurück. So, am Arm sehe ich außen was. Haben wir innen was? Nein, weg. Dann haben wir Zorchbaum, stinkt, weg. Ja, da, der Fussi haben wir nix. Dann haben wir da das Ding, haben wir am Kreuz was, da haben wir nix. Haben wir am Patschehändchen was? Ja, da haben wir was. Und immer wenn's „There we go“ sagt, sind wir soweit fertig. Dann ballert man das Ding in den Fernseher rein. Jake Cola 24 in den Fernseher, ja. Right shoulder, left shoulder, right arm, left arm, right leg, submit. Dann kommt das da außer, back. Währenddessen brauch ich eich, Achtung, mitschreiben, mitschreiben, mitschreiben. Die Nummer 870902. 870902. Das werd ich mir nicht merken können, sag ich dir, wie's is. So, das müssen wir aushängen. Zack, is schon fort. Dann wird's zum Zähn ausdreschen, glaub ich. Zähn ausdreschen, Gerät, wo, da, wo han Nadel und Faden? Eyecaps nehmen wir mit und Nadel und Faden haben wir wo? Nirgends. Nadel und Faden? Is das Nadel? Maul halten, nerv mich nicht. So, außer mit die Zähn. Außer mit die Zähn. Oh ja, Zettel müssen wir außer dort, da hast du vollkommen recht. Ja, immer wieder schön einer spammen. Zettel, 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 Zettel. Machen wir zu. There we go. Ja. So, dann machen wir gleich die Augenkapperl. Auge zu, Auge auf. Eine, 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 zwei. So. Dann brauchen wir die Scheiße da zusammenmixen. Da haben wir einmal das da unten. Eins. Zwei. Hat jetzt da schon wieder irgendwas ans Fenster geklopft? Zettel. Drei. Vier. Dann brauchen wir aber noch irgendwas, oder? Brauchen wir, ja, da steht noch was. So. Ja. Dann brauchen wir Klammern. Oh, leck, oder was? Halt dei Fotzen, du Mongo! Ah! Der hat mich jetzt erwischt, das muss ich ihm lassen. Skalpelle. Wo han Skalpelle? Ich seh keine Skalpelle. Sieht irgendjemand Skalpelle? Da, da, na, ach, da unten. Skalpell, Klammerl und Ups. Machen wir so. Zack. Na, ja, ja. Und weg. So. Skalppelle! Wenn der Indianer beim Skalpieren zu viel mit abschneidet, wahrscheinlich, ja. So, hauen wir durch. Meter machen. Was wir währenddessen deren? Oh. Da haben wir was, da haben wir was. Irgendwo ist ein Symbol gleich. Ah, da nicht. Ah, ja, da. L mit Punkt. Merkt euch mal. L mit Punkt, merkt euch mal, wir nehmen gleich mal einen Cleaner her. Das kann man nicht vorab machen, oder was? Ja, das ist aber schlecht. Ja, das ist nix, gell? Das ist nix. So, Pumpe, Pumpedüse. Pumpedüse, das tun wir weg, den Scheiß, machen wir zu. So, dann müssen wir ins Bauchi rein, glaub ich. Dann kommt der Scheiß mit dem Bauchi. Wo ist das Bauchi-Gerät? Da ist das Bauchi-Gerät und wo ist die Flüssigkeit dazu? Das sind so zusammendruckte Beidel. Wo han die? Wo han die? Wo han die? Oder wo han die? Es ist einfach gut, wenn man Pokémon Shiny huntet und deine Streams schaut. Mitte? Nein, das han's nicht. Das ist das zum Mundabputzen am Schluss. Diese weiße Ding oben. Was heißt oben? Oben, oben, oben. Bin ich behindert? An derselben Stelle wie vorher. Selbes Symbol. Na, vorher waren's da unten. Kinder. Nee, kein Kacker erzählen. Kein Kacker. Beim Schrank neben der Tür. Beim Schrank neben der Tür. So. Nein, ich brauch das IV-Set brauch ich. Bin ich schon wieder massiv blind, oder? Ach, da. Mei, oh mei, oh mei, Birger, du blinder Uhu, du. Bist du der blinde Uhu? Haben wir's schon? Ja, klopf nicht so scheißbehindert und geh mir nicht auf den Sack. Römisch 4 Set. Sprengi, das ist richtig. Ich sag aber IV-Set. Schneller. Nein, ich mach halt schneller dann. Kim. Mach halt dann schneller da. Also nach dem 20. Mal wird's dann doch relativ langweilig. Cleaners in the bathroom. Irgendwo, da schaut jemand ums Eck, dabei schaut da gar keiner ums Eck. Wir brauchen einen neuen Zettel und das L mit Punkt. L mit Punkt, das ist das Ding, haben wir. Neuer Zettel, Nemmen mit. So, was mer aa mol da kennen is, mol gaggeln. Ah, da passiert noch gar nix. Na, nochmal der Zettel in meinem Menü da oben drüber. Da, wenn man eineklickt, dann gaggelt sich was. Will you help me? Die haben wir doch auch schon mal gehabt, oder? Kleines Foto. 1970, back the year of arrival of the House of Death, the birth of its creator. The full number shall be six. Okay. Leck mich am Arsch. How about that? So, Tank Cleaner. Was müssen wir dann tun? Moisturizer. Dann brauchen wir das Ding. Ja. Nein, das nehmen wir nicht mit, macht Sinn. Mund putzen und dann fahren wir hintere. Können wir mal nochmal da hintere laufen? Vielleicht fängt der Zettel schon zum Brennen an. Nö, tut sich noch nix. Und jetzt? Ja, Moisturizer. Alright. So, fahren wir heim zu. Da fahren wir heim zu. Schneller. Schneller. Zwei Leichen to go. Zwei Leichen to go. Eine mit dir jetzt da. So. Schön. Jetzt haben wir ausnahmsweise mal. Irgendwo muss ein Symbol sein. Irgendwo muss ein Symbol sein. An der Tür vielleicht? Da ist eins. Was soll das sein? Was kann das darstellen? Nennen wir's Kreisstrich. Also Kreis mit Strich nach unten. Kreis mit, oder ein Neiner. Nennen wir einen Neiner. Okay, es passieren schon wieder komische Sachen, lass mich. Mike! Hallo drüben, Leute, seid dazugekommen, hab arbeiten müssen. Das ist nix, so spät zum Arbeiten. Mike, willkommen und merci für den Resub. So, dann gleich inspizieren. Der wir gar nicht lang umeinander. Na, ausnahmsweise liegt einmal kein Fotzengrube auf der Trage um. So, Bauch ist nix an. Wie schaut's am Arm aus? Da hab ich schon was von der anderen Seite gesehen. Fussi fehlt nix. Da haben wir am Fussi ein wenig was. So, was haben wir am Patschehändchen? Haben wir auch nix. Dann muss es aber am Kreuz was geben. Das gibt's nicht. There we go. There we go. Haben wir's schon. So, dann rein in die Maschine. Entry number 2. Dean Kemp, 27. Left shoulder, haben wir Rash. Right arm, mild abrasion. Left leg, submit, jawohl. So, dann nehmen wir gleich mal das kleine Symbol, das war das Ding, das tun wir rechts um da. Nehmen wir einen neuen Zettel mit und nehmen wir dann das ausgedruckte, jawohl, das hängen wir viere ins Zimmer. Los geht's, los, los. Das hängen wir da hin, jawohl, und weiter geht's. Dann wird's zum Zehnteidreschen. Wieder mal. Zehnteidreschen, Zehnteidreschen war da. Die Dinger zum Zunahen waren da und Eyecaps. Fuck, wo waren die Eyecaps? Wo waren, die waren in dem Schrank gewesen. Okay. Da kriegen wir schon. Da, schöne Zanterl. Schöne Zanterl, ausdroschen wird's. Also ich glaub, wir dreschen da übrigens auch keine Zähne nicht ein, sondern wir machen da bloß Löcher in den Kiefer, dass man die zunahen, also There we go. einen Mund zumachen kann. Rebecca, come here. Come here now. Rebecca. Head over to Grandma. Mom. Das ist also die Mom. Hate me all you want. He's dead because of you. You should be the one here. Na, net schon widder. Alles klar, Freunde der Sonne, der war mies. Oh, leck, oi. Also ich hab jetzt ja mit, ah, leck. Ja, so viel dazu. Halt bloß dei Fotz. Die lasse. Wo hammer stehn geblieben? Oh, leck. Der war sogar richtig stark, ja. So, wo is jetzt da a Symbol? Irgendwo da muss a Symbol sein. Da hat sich's verbrennt. Geil, Kreuzkruzifix im wahrsten Sinn. Ja, das trifft's gscheit. Ja, ja. Oh, da unten. Widder das J. Da hammer widder das J mit em Zipfel dran. Jetzt pass auf. J, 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 J mit Zipfel. Jetzt hammer schon widder drei Symbole. Jetzt kann ma eigentlich schon widder mutmaßen, wen ma haben. Simon! Angeschissen, aber gräber! Schon ein wenig. Schon leicht in die Hose, vornehm durch die Hose geatmet. Entschuldigung. So, nochmal Auge zu, Auge auf, Auge zu, Auge auf, Eyecaps rein. Alright. Zugemacht. Dann müssen ma den Scheiß da zusammenmischeln. Mischelmeiser, Mischelmeiser Bert, blab, eins, zwei, drei, vier. Mir dürfen uns net ablenken lassen, sonst dauert's widder ewig. Fünf. Brauchen ma en Zettel? Ja. So, mit Zettel raus. Dann, Klammer. Skalpelle waren da hinten. Und Tubing. Nein, jetzt mach doch net schon widder. Oh nein. An, ja, das hammer schon mal gehabt. Der is mies. Hammer schon mal gehabt. Für die, die's noch net kennt haben. Was müssen ma da aufschneiden? Dann, ne, das da eine und Tubing, jawohl. So, dann machen ma das so. Flexibel. Das Ding droppen ma noch hin. Das müssen ma jetzt aussitzen, das dauert aber ein bissel. Mich reißt's einfach trotzdem widder, ja, mich schon auch ein bissel, ja. Der Greiter 86 schreibt Lights Out. Jawohl. Ist offensichtlich sehr inspiriert davon, ja. Wieso schau ich mir eigentlich mitten in der Nacht sowas an? Wieso spiel ich sowas? Entschuldigung, hab ich hergehabt. So, Schluss. Dann müssen ma das Zeug da außer da. Ja, zugemacht, passt. Dann müssen ma widder ins Bauchi. In das Bauchi-Pumpi. Bauchi-Pumpi. Ja, schön eine. Aber mei, unser Problem wird halt sein, dass ma keins von den Events triggern. Mir brauchen mal zwei Events, wo ma uns selber hängen sehen. Das hammer, glaub ich, auch schon mal gehabt. Oder wo halt unser Vater dann da auf der Bahre liegt, wie es in der letzten Runde grad war. Super wär, wenn ma die baumelnde Rebecca irgendwie triggern kann, ja. Aber da werden ma wahrscheinlich, müssen ma einfach da hinsperren, bis es passiert. There we go. So, hammer. Was müssen ma da mal? Ja, genau, Cleaner mixen. Kannst du nicht direkt Neues anfangen? Nein, weil das passiert ja im Laufe des Spielens, dass diese Sachen passieren. Und deswegen kannst du das nicht bewusst so lang neu starten, bis er da halt dort liegt. Du musst sowieso die Leiche machen, da hinspulen und dann passiert's oder es passiert halt nicht. Zettel zerfixt! Das stimmt, aber mir haben bloß noch ein Symbol. Ich glaub, der Zettel fangt nimmer an zum Brennen. Zumindest war's die ganze Zeit so. Was brauchen ma dann noch? Ein Moisturizer? So ein Ding? Ja. I already have one of those. Ja, one of those. Bin jetzt erst da. Nachschau-Squad. Schnurzelpurzelchen. Post-it-Gageln. Das hammer schon lang nimmer, das stimmt. Singen mer über nix. Mir hammer schnee. Mir hammer sauber schnee. Für das, das, weißt du schon. Ja, so. Gsichter putzen. Alright. Right, zweite Leiche fertig. Mir spielen auf alle Fälle das jetzt fertig mit der richtig. Mit der richtigen Leiche, mit der richtigen Tafel, sofern mer's natürlich außerfinden. So. Da hammer letztes Mal übrigens a Achievement gekriegt. Das is ekelhaft. Da jetzt in das finsterne Ding einfahren da. Halt doch dei Maul. Kim. Oh, es Licht wieder, oder mit der Ruhe, is Kruzifix. So, Leiche inspizieren, Schnelldurchgang, rotate, rotate. Da is nix. Auf der Brust seh ich aa nix, am Arm seh ich nix, auf der Innenseite is eine Kleinigkeit. Dann sei Hax is a wenig angefault offensichtlich. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht so recht, nach was mir da eigentlich in echt schauen würden. Ich hör schon wieder irgendwelche komischen Töne. There we go. Was is mit der Decke? Oben links im Gang? Willst du mich verarschen? Ich hör die ganze Zeit irgendwelche Schritt. Anderer Gang, der Gang. Da hab ich jetzt einfach nix gesehen. Meine Augen han nur auf der Leiche gewesen, ich hab da nicht rechts aufgeschaut. Ich sag das, was ist, ich hab's einfach. Hör nicht auf die. Ja, besser wird's sein. Schauen wir. So, here we go. Eine Maschine. Der Chris war 36, ja, das andere interessiert mich nicht. Hoppala. Left shoulder, right arm, right leg, left arm, submit. Jawohl. Vielleicht is er ja noch da. Da war nix. Ich hab nix gesehen. Kannst du mal, bist dead. Da war nix. Sag mal kein Käs. So. Oh, leck, Alter, was is mit... Was zur Hölle war, was? My precious. Okay. Schmeiß den Ring aus dem Fenster. So, was müssen wir da? So, wieder. I'm missing something. Okay. Jetzt wird's langsam ein bissel viel, was da passiert. Eyecaps. Machen wir mal ein bissel weniger Blödsinn. Der grinst, der is es. Meinst? There we go. Mach de Goschen zu. All right. So, Zeig zusammenmischen. Eins. Zwei. Drei. Vier. Fünf. Gheert alles da eini. Leon, das graue Viech bin ich. Ich weiß, noch 13 Stunden Frühschicht hockt der Kupala-Sepp im Krematorium am Schrank oben und erschreckt die Assistenzärztin. Herzlichen Glückwunsch, Kupala-Sepp, das ist eine gute Arbeit. Hast du gut ausgesucht. So, jetzt pass auf, ist jetzt da automatisch der Schrank auf und zugegangen? Halt bloß dei Maul. Wenn das jetzt auch noch anfangt, dann bin ich narrisch, gell? Jetzt brauchen wir ein Skalpell. Die Klammerl haben wir schon. Tubing. Machen wir so. Leading Strip. Forceps. War das der Vater, der da gestanden ist? Das war doch vorher auch so, da ist die Toten gestanden und dann ist auf einmal der Vater auf der Dings gelegen. Aber das hat man ja nicht triggern können. Das geht jetzt eigentlich gehofft, dass er dort liegt. Schauen wir mal. I'm sitting here in the boring room. It is just a rainy Sunday afternoon. Zettel, Alter. Richtig, Zettel. Wir werden mit der Zettel, werden nimmer zum Brennen anfangen. Das vierte Symbol haben wir ganz selten gekriegt. Ganz selten gekriegt. Was brauchen wir jetzt als nächstes? Das Ding da hinten. Haben wir das Ding. Das Ding. Ja, ist schon recht. Ist schon recht. Chill die Kniescheibe. The penitent are bathed in the blood of the righteous. All will burn in the company of sin. My coming shall herald glorious sorrow. I will claim the flesh of the man for my own. Three houses in the halls of hell. Two will gaze in the glory of my house. One to usher tribulation. I have come. Ich seh nix. Hallo, wo? Haben wir das nicht schon einmal gesehen? Die zwei kommen mir bekannt vor, die da so weggraben. Na doch, das haben wir schon mal gesehen. Da, das ist das, wo der Papa auf der Bahre liegt, oder? Just give in. Singdi. Singdi. Haben wir schon mal gehabt. So sorry. Would a familiar voice be more comforting? Just let me in, Rebecca. It will all be over. Was die mir jetzt die Ketten? Wieso denn in dem Traum? Ich hab gemeint, der Leiche soll ich die Ketten auflegen. Oder da jetzt, da soll ich die Ketten auflegen. I can't use that here. Ach geh. Ach geh. Irgendwann, ich muss auf die Leichen auflegen, weil das müsst ihr schon sagen in einer Zwischensequenz. Woher soll denn ich das schmecken jetzt da? Woher soll denn ich das? Ich mein, wir sollen die Leichen ja verbrennen samt dem Ding, hat's geheißen, oder nicht? Beide Events sind Zwischensequenzen. Lese Chat. Einmal heißt's, ihr beschwert euch, weil ich nicht ins Spiel eischau, dann beschwert euch, dass ich nicht in den Chat eischau. Irgendwas macht das falsch. Jetzt haben wir's verkackt. Jetzt können wir's auch bleiben lassen. Jetzt, ich hab mir das kein Tag gemacht und wenn er da, ich hab vorher ungefähr fünfmal gesagt, in der letzten Schicht haben wir das getriggert, dass der Vater da auf der Bahre liegt. Und wir haben auch schon gehabt, dass sie da draußen im Gang hängt. Des hab i gmoant, des gmoant. Un dann muss i die Scheiße auf die Leichen do aufilegen. Un ich, was? Woher soll i des schmecke? Dann hätt i mal, jetzt werd i dann ins Discord rein, hätt i wahrscheinlich, hätt i doch ins Discord reinschauen sollen, do wär's vielleicht mit drei Zeilen besser beschrieben gewesen, dass des Events san un net do irgendwelche Sachen, die do passieren. So, was müssen mer jetzt mache? Jetzt bin i lästig. Jetzt bin i lästig, heit is koa guter Tag zum Streamen, sag i dir, was is. Mein Gott, jetzt kimmt sie wieder, halt dei Fotzen, Oma, ja! Is schon recht, jetzt mach i nimmer. Ja, nein, jetzt bieg i ab, des war jetzt dumm. Kannst vielleicht nochmal laden? Ja, des glaub i net. Nein, es gibt do koa Loading. Irgend so was. Mein Gott, des dauert wieder ewig. Na, jetzt bin i lästig. Na? Na? Ja, Oma, is los, i schau einfach weg. Man kann nix mache währenddessen. Man kann des Fenster net aufmache, koa Tür aufmache, wenn so Events san. Ich kann nicht, ihr kennt's noch 40 Mal schreiben, mach auf. Ich kann es nicht öffnen. Let me in, you little bitch! So, na, jetzt bin i lästig. Gefällt mir, do is a Symbol am Schrank. Ein J mit einem Stricherl. Hammer des schon? Ja, hammer schon. Des ärgert mich jetzt. So, was müssen mer noch mache? Hammer's eh gleich. Pass auf. Bag hammer. Jetzt müssen mer ins Bauch eispritzen. Bauch eispritzen. Dann hammer's gleich. Hammer's gleich. Dauert nimmer lang. Dauert nimmer lang. Hau em eini, des drum. Hau's em eini. Jetzt is er beleidigt. Ja, bin i. Weil jetzt müssen mer die nochmal spielen un jetzt hätt mer's direkt do gehabt un des ärgert mich jetzt. There we go. Des ärgert mich jetzt. Bin i unzufrieden. So, Cleaners in the bathroom. Aber die fünfte Schicht mache mer noch schnell fertig. Ah, hammer's eh fast. Hammer's eh fast. Machst du mal Cleaner do nei. Dann müssen mer Mund putzen un dann hammer alles. So. Dann müssen mer bloß noch rausfinden, welche die richtige Leiche is. Des is eigentlich alles. Tja, müssen mer noch mehr Schicht eischieben. Wird net passieren. Nächste Woche gibt's ausschließlich A Plague Tale. Ausschließlich. Das Ende hättst eh net gehabt, solang sie net do hängt. Der Typ is der Richtige. Woher weißt denn des? Meinst? Weil er grinst? Meinst wirklich? Meinst, ob des immer so is? Weiß net. Irgendwas hat schon wieder komisch gschirrt. Wahrscheinlich des Viech schon wieder irgendwo gesessen un i hab's übersehen. Also, weil er sich bewegt hat mit dem Zucken, weil des Aufding, ja, kann schon sein. Aber an der Hand is auf alle Fälle koa Zeichen. So viel is mal sicher. Ja, dann können mer aber eigentlich zurück da. Sollen mer's einfach probieren? Bei ihm passieren gscheit viel. Also ich glaub, dass des von Schicht zu Schicht, schmatzt mer gleich, wenn der Stream vorbei is. Tja. Was mer jetzt probieren, ob mer bei ihm die Münzen drauflegen kann. I can't use that. I can't use that here. Ja, scheiße. Ja. Tja, was tun mer? Außerfinden, was für Dämon des is. Mir hammer wieder L9J. Merken mer uns mal L9J. Was i jetzt nimmer weiß, die Nummer weiß i nimmer. 870902, spreng i dir, denkt einfach vor. 870902. Enter. Nice, Sprengi. So, finden mer außer, wer's is. Mir suchen mal noch em Neiner. Blub, kein Neiner, da is ein Neiner. Aber kein L. Neiner, aber kein L. Neiner, nö. Na, net. Zurück. Scheiß Netz, gell, bist so langsam. Hammer da einer? Neiner? Ein B, aber kein L. B, nö, der Neiner, J, K, B, nein, das ist es auch nicht. Dann muss er da dabei sein. Dann haben wir da nirgendwo 9 L J. L J 9, dann brauchen wir das Z mit dem Bauch. Z mit Bauch und zwar unten hin. Z mit Bauch unten hin. Und wie war dann von links nach rechts die Nummer? L J B. L J B. L. Oh. Geht da hin, geht da hin und, Moment einmal. Hab ich jetzt einen Scheiß gemacht? Nein, hab ich nicht. Ich hab bloß ein B zum Neiner gesagt, oder? Hab ich mich jetzt vertan? L J 9. Ja, passt schon. Ich hab mich vertan. L. Was ist jetzt? Halt dei Maul. Take the mark. Passt schon so. Jetzt da wieder irgendwo an der Decke einer gesessen oder was war denn jetzt wieder? Oh Gott, ich kann schon wieder nix tun. Doch, kann ich schon. Was ist denn im Gang? Aber wen zünden wir an? Wir haben ja immer noch kein Symbol auf der Leiche. Also wir können nicht hundertprozentig sicher sagen, dass er ist. Können wir nicht sagen. Sag ich dir, wie es ist. Auch wenn er so verkrüppelt war und so weiter. Das kann ja der Dämon einfach mit irgendeiner Leiche machen. Am Kreuz. Also irgendjemand hat gesagt, dieses Symbol kann nur am Arm sein. Schauen wir uns das nochmal an. Ich meine, spätestens jetzt muss es ja da sein. Wir sind mit allem fertig, wir haben die Tafel fertig. Der mit dem Leberfleck am Rücken ist. Na ja gut, das macht eigentlich schon Sinn. Ich meine, der hat ja so einen fetten Fleck haben wir noch gar nicht gesehen, gell? Probieren wir einfach. Weißt du, was ich dir sag? No risk, no fucking fun. Den zünden wir jetzt einfach an. Bei mir wurscht. Die komische Letten da am Bugel hinten, die gehört sowieso angezündet. Der Wahnsinn. Ah, scheiße, wir müssen noch die Tafel müssen wir noch auflegen. Kann man das so machen? Kann man das von da? Ja, tatsächlich. Muss ich nicht viere fahren, das ist gut. Ja. Angezündet wirst! Hat jetzt das hingehört? Kann man jetzt noch was mit den Münzen machen? I can't use that. I can't use that here. Can't use that here. Wieso kann ich ihn nicht anzünden? Gesicht waschen? Haben wir das Gesicht waschen vergessen? Haben wir mir das Gesicht waschen vergessen? Normalerweise triggert das ja auch, wenn ich ihn vierer fahr, so eine Stimme vom Dämon. Are you sure, Rebecca? Oh, leck, Alter, du dämliche Scheißfickfresse, was ist denn jetzt? Was ist denn jetzt? Boah, leck, der war wirklich, oh, unangenehm, Alter. Ja, und jetzt? Jetzt kann ich nix mehr tun. Natürlich ist der richtig, aber ich kann ihn nimmer angelangen. Ist jetzt kaputt auch noch, oder was? Alter. Ich kann nix machen. Es geht. I can't use that here. Außen rundum kann ma noch geh. Probiere ma. Ach komm. Und das is jetzt schon ärgerlich. Also das is jetzt wirklich mehr als ärgerlich, dass 5 Meter vor Ende. Also seid's mir net bes, das tu i jetzt net nochmal. Gehn ma nochmal so rundum. Also heit is irgendwie, heit is a Wurscht drin. Heit is a Wurscht drin. Nochmal zurück. Na, kann nix mache. I kann das Ding gar net nemme, ja, aber i kann sonst nix tun. Probiere ma, a Sach probiere ma noch. I bin jetzt außergange, jetzt druck i dann einmal auf Continue und schau, was passiert. Bin i gespannt, wo ma starten. Wenn ma... Oh! Well, well, well! Hello there! Was hammer da? Wie war's? Scheiße. Wie war die Nummer? 088 87 0902. So, jetzt muss i nochmal schauen. Da muss er gewesen sein. LJ9 und das Z unten. LJ9, jetzt pass auf. LJ, jetzt pass auf, das Z oben. J daher, L daher, take the mark, jawohl. Dann Mark drauflegen, ja. Jetzt pass auf. LJ. Ja, Moment. Was soll schon wieder so an? Bei dem jetzt aber net lang umeinander. Irgendwas hat ja generell mit dem Typen vorher net gestimmt. I hab auch einen Ofen net einschalten können und keiner weiß warum. Jetzt kommt das mit dem Vater wieder, oder? Das hätt ma vorher wahrscheinlich auch probieren können. Mei, wie ma's machen, is falsch. So, jetzt halt aber. Und jetzt schau bloß, dass du abpasst. Mir können uns immer noch net sicher sein, dass der richtig is. Der hat das Symbol nicht am Arm gehabt. Ende auf YouTube schauen bitte danach noch, das machen wir. Sei mir unangenehm laut. You've come a long way. It's nice not to be the one down there for a change. Mr. Dover? I think you can just call me Raymond at this point. Das, glaub ich, haben wir schon gehabt, oder? Do you always just pass out and wake up on the floor? It takes a lot out of you. I've never simply walked out of here after. You get used to it. Haben wir schon gehabt, gell? I'll be sure to clean the floors better. Na ja, gut. Kann man das irgendwie abbrechen? Raymond, Kann da das erste Ende sein, ja. Also die erste Schicht haben wir ja komplett korrekt gespielt, so wie es gehört. I've been doing this a long time, Rebecca. I've traveled all over, learning everything I can. I've never found anything that could put a stop to it. So no, I don't think it does. So, we're just like this forever? It was hard for me too. But this is the life we get. We have to face our worst selves constantly. But the better we know ourselves, the stronger we are. 16 Minuten noch bis zur Premiere von Konami. Why don't you head home? Ob ma des restreamen derf, ohne dass i en Strike kassier? Sollen ma uns des anschauen? Ja, trau i mi net. Ah, sowas is immer schwierig. Is immer, immer, immer schwierig. Ja, es war 's zweite Ending. Schade. Tja! Wenn de React machst, i weiß net. Sollen ma's probieren? Wenn i en Strike kassier, kann i a Woch net streamen. Ricky Melody, war schön, guts Nächtle und Dankeschön. Nicht dafür. Eher besser gesagt, sorry, heit hab i einiges verkackt. Scorn war leider aa a bissel. Dann lass uns doch die Endings auf YouTube schauen. Des dän ma jetzt noch und dann schauen ma, was dän ma? Machen ma Twitch only. Hab i überhaupt noch Twitch only Profil in OBS? Weiß i net. Also, wenn i en Strike kassier, dann gibt's halt eine Woche Twitch only. Interessiert doch keinen. Ah, komm, lass des, mir kennen des aa schon ohne die anschauen. Auf Twitch jedenfalls net. Tu es net. Gute Nacht, i dät's net riskieren. Haberer, gib Gas, i muss liga gehen. Und geh ins Bett ei. Was is ma jetzt dän? Schauen ma uns des Ending noch schnell. Mir geben uns jetzt noch schnell Ending Nummer 5. Also, Obacht, des schauen ma uns jetzt miteinander auf YouTube an. Dän ma so, als hätt i die Münzen auf die Augen meines Vaters gelegt. Lass ma's lieber gehen. Ne? Weißt, was ma dän? I werd's ma jetzt aa noch anschauen. I sag des, wie's is. Dann gehn ma zu mir ins Discord, schreibt ma irgendjemand Ausrufezeichen Discord oder DC, nein, Discord, glaub i. In den Chat eini, kennst ins Discord, da hab i en Gaming-Schmarz-Channel. Da werd i dann, da linkt ma den Livestream eini, dann kennen ma uns da drin noch unterhalten, per Schreiben. Ja, des is ja in Ordnung. So, jetzt pass auf. Mortuary Assistant Ending 5. How to get all seven endings in the Mortuary Assistant. Okay. I hätt aber gern nur Nummer 5. The cadaver opened her eyes and talked to me. Assistant Ending Nummer 5. The Mortuary Assistant all endings. Ja, muss i selber schnell einiluren. Moment. Ja, und woher soll jetzt i wissen, was da was is? War wieder etwa 2, also Kapitel. Oh, des schaut nach 5 aus. Des haben ma noch net gehabt. Des haben ma net gehabt. Wart einmal. I muss selber schnell schauen, des war 4 von 5. Okay, und da, glaub i, kriegen ma 5 von 5. Achtung! Schauen ma uns jetzt miteinander an. I schalt um. So, da sin ma. I hoff, es is net zu laut. Moment. Okay. Dän ma so, als dät i. Oh, die hat aber aa a ziemlich direktes Symbol da drauf. Des is übrigens der Channel, wie heißt der? Rapid Retrospects. Keine Ahnung. I mach a bissel leiser, weil sonst reißt's uns wieder den Kopf, des is einfach eh bloß laut da. Flashbang! Hey, little love. Dad? I'm here. It's all right. You're safe. Oh my God, Dad. Hey, hey. Ihr Papa is ziemlich jung. Sweetie, it's all right. I ruined everything. No, no. My little girl, don't do this to yourself. You've suffered a lot. If I hadn't been like Mom. You're not like her, Rebecca. Your mother, she gave up on life long before she died. What happened to me was the result of choices you should have never been exposed to. You changed your life. Für das is halt das Entwicklerteam zu klein, dass die Expressions und Mimik, Gestik und vor allem die Gesichtsmimik und so richtig ummerkommt. Das is jetzt schon, merkt ma schon. Da fehlt's halt an der Kohle und an der Zeit. I don't want to forget you. If you relive that night over and over, für 2022. Für Indie-Game immer noch gut, um Gottes Willen, das war jetzt wirklich Jammern auf hohem Niveau, ja. Es ist völlig in Ordnung. Für Indie-Game klang's überall hin. Every day I don't know where to go without you. Shh, I know. I know it's hard. But you know where to go. You've already found it. Souls are suffering, Rebecca. But you can help them. You can bring comfort and closure to the living and let the dead rest. Let the dead rest, Rebecca. I love you. Dad. Philo, schau i mir nachher an. Aber das spielen wir jetzt nimmer, egal wie kurz das ist. Jetzt ist 10:45. Die Birgerin bringt mich um. Wir überziehen mittlerweile eh immer eine Stunde und jedes Mal ist es lästig. Jedes Mal. So, ja, gut. War wieder Ending-Sequenz. Philo, ich retrigger dich schnell, aber das ist auch unfair. Merci für deine 5,99. Oh, sogar mit Diamantenrahmen. Das ist wieder ein Fehler. Heute ist wirklich alles kaputt. Heute ist wirklich alles kaputt. Leute, es tut mir wirklich leid. Heute ist einfach nicht gelaufen. Heute ist einfach nicht gelaufen. Scorn war Bullshit. Manch einer hat dann umeinander gejammert, dass man nicht nur auf Gegenliebe, was hat's geheißen, nicht nur auf Gegenliebe stoßt, wenn man mittendrin ein Spiel abbricht. Also, da weiß ich gar nicht, was ich dazu sagen soll. Ja, sein Kopfbeidel. Da der Too Fat to Fly schreibt, ich hab mich unterhalten gefühlt, schau her. Heint war Chaos, aber trotzdem wie immer schön mit dir. Herr Aldi, das freut mich doch. Der Philo, ich weiß nicht, wie lange das jetzt da noch unten stehen bleibt, aber gut. Schaut noch ins Discord. Mach ich dann, wenn, jetzt pass auf, in 18 Minuten wahrscheinlich ist der Konami-Event. Ich muss jetzt dann da, ich raum jetzt da dann zusammen. Und ja, für das, dass das Spiel ein Indie-Game ist, ist echt lustig. Ist echt cool. 8 Minuten. Wir sind auch um 10 vor 10, ja, dann kommt wieder der 10-Minuten-Countdown in die Streams und so weiter. Haben wir schon noch Zeit. In deinem Leben spukt's halt, der Jumpscare kommt gleich. Ich schleich mich auch, macht's gut, Birger Squad. Mister Greiter, hauen Sie rein. Es ist immer ein Genuss, dir zuzuschauen. Komisch, aber nicht so schlecht. Misa, Bussi aufs Nussi. Es ist um Gottes Willen. Oh, der Hellboy. Was ist mit dem Hellboy? Wieso ist der nicht angezeigt worden? Hellboy! Achtung, ich mach nur eine leise Tröte, weil nicht, dass Birgerin wirklich schon schlaft. Nur für die. Merci für deine Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Hellboy. So. War heute ein bisschen ein Durcheinander. I'm sorry. Und Scorn, da könnt's mir jetzt auch verzählen, was ihr wollt. Der größte Teil von euch, dem war's ja erstens einfach wurscht und wahrscheinlich sogar den größten Teil sogar lieber. Und der andere Teil, der unbedingt Scorn hätte sehen wollen, spielt es selber oder schaut sich ein Playthrough von jemandem anderen oder gibt's genügend. Ich sag das, wie es ist, wenn ich im ersten Rätsel einfach da eingeworfen werde und nicht weiß, wo ich bin, also, es ist einfach, was zur Hölle war das? Die Umgebung schaut ganz cool aus, die Grafik ist cool, aber ganz ehrlich, ich riech bis daher, wenn das Spiel bloß 5, 6 Stunden dauert und nur so eine Rätselscheiße ist. Weiß nicht, Brudi, weiß nicht. Scorn ist ein Schmarrn, ich kann's nur nochmal sagen. Sagen viele. Deswegen war ich auch ein bisschen, wie soll ich sagen, unschlüssig, aber bei Mortuary Assistant habe ich mir gedacht, das passiert halt nicht mehr viel. Aber es passiert mehr wie bei Scorn und das hat den Abend gerettet, glaube ich. Hat trotzdem Spaß gemacht, war ein geiles Game. Also das jetzt da, im Prinzip haben wir's durchgespielt, wenn man so will. Ah, da ist jetzt Schluss damit. Vorerst ist der Horror Oktober noch nicht ganz beendet, aber fast. Wir spielen mal ab nächster Woche A Plague Tale 2 Requiem. A Plague Tale 1 war eins der besten Spiele, die wir jemals in dem Stream da gehabt haben. Hat jetzt halt, das ist was Gutes. Was Schlechtes ist, das Ding dauert 20 Stunden. Das können wir nicht machen. Das heißt, da werden wir halt den einen oder anderen, wie wie soll ich sagen, den einen oder anderen Wochenendstream einhauen müssen und es zieht sich halt dann ein bissel. An Halloween spielen wir Resident Evil 8 DLC. Und dann, also ich werd keine Wochenendstreams mehr ankündigen. Letzte Woche hab ich das fast so halb getan und konnte dann nicht oder wollte dann nicht mehr, weil ich den ganzen Tag Backel hergekriegt hab und mir dann denkt hab, Alter, jetzt das Umbauen für Basteln und so weiter, keinen Bock. Plague Tale hat 20 Stunden. Ja, hat's. Und das erste hat halt bloß 10 Stunden gehabt, was für einen Stream perfekt ist. Das sind fünf, sechs Streams. Wenn wir eine halbe Stunde, Stunde länger spielen, was wir mittlerweile eh tun, dann vielleicht sogar bloß vier und das ist perfekt. Ich mag halt nicht, dass wir den ganzen Monat bloß ein Spiel spielen. Das heißt, da werden wir ein paar Wochenendstreams reinhauen und da spielen wir halt dann 2, 3, 4 Stunden lang, damit da ein bissel was geht. Und ansonsten zieht sie sich halt ein wenig. Denn es kommt auch Call of Duty, es kommt auch Warzone und da hab ich Bock drauf, da haben meistens auch die Leute Bock drauf. Die Kampagne ist eigentlich immer geil und dann machen wir mal einen, wie soll ich sagen, ich darf euren Chat nicht lesen, währenddessen ich red. Ihr lenkt's mir ab. Was hab ich denn jetzt grad gesagt? Ist mir das Hirn stehen geblieben. Ist mir einfach das Hirn stehen geblieben. Brainlag. Aber voll. Heut ist einfach kein guter Community-Zock, das wollt ich sagen. Mit Warzone und mit dem Call of Duty Multiplayer. Das füllt so unseren November, A Plague Tale und Call of Duty Modern Warfare. Und am Anfang Dezember kommt dann The Callisto Protocol, da wird dann aus Dezember der Horror Dezember. Das wird schön splatterig, das wird der Horror, das wird Jumpscare, das wird richtig furchtbar wahrscheinlich, aber gleichzeitig richtig gut. So, der Bosis schreibt, machst dann Warzone-Streams? Ja, wird passieren. Vielleicht einmal ich als Solo, dann mit euch, mit Random Team, die ich einfach einlad und Multiplayer spielen wir alle mal gegeneinander, da ist dann auch die Lobby ein bissel größer, das haben wir ja letztes Jahr auch gemacht. Und ja, dann glaube ich, ist das eine ziemlich stabile Sache. Nochmal Entschuldigung für den Stream heute, der war ein bissel durcheinander. Dennoch waren ein Haufen Leute da und keiner hat sich wirklich beschwert, außer ein, zwei Pappnasen, die dann eingeschnappt wahrscheinlich gegangen sind. Und mei, was soll ich machen, Alter? Kommt im November das neue God of War? Nein, weil ich keine PlayStation habe und mir für einzelne Spiele keine 500 Euro Konsole kauf. Das ist nix, da warte ich lieber, bis es für den PC kommt und dann spielen wir's. Und ich gebe euch jetzt halt einmal eine kurze Warnung. Ich glaub auch, dass es gut wird, ja, aber lasst euch mal nicht von God of War so hypen. Das erste Spiel war super, aber für das Spiel ich auch lange genug spiele, um solche Sachen zu riechen. Ich möchte nicht damit sagen, dass es schlecht wird, aber da müssen sie sich schon ordentlich was einfallen lassen, dass da ans Einser nochmal einen drauflegen. Wobei es vielen wahrscheinlich auch gelangen wird, wenn's einfach genauso gut ist wie das Einser. Ja. Luis! Was ist da los? Du kriegst auch noch mal die leise Tröte, damit Birgerin, die schimpft mich sonst. Wusst ich nicht. Luis, merci dir für deine Mitgliedschaft. Heute waren unfassbar viele neue Mitglieder da. Was ist heute? Gibt's das heute umsonst? Luis Hellboy, nochmal. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Hellboy, Luis plus Rest, wer nicht mitmacht, schlägt, weiß ich nicht, einen Gollum, der auf dem Schrank gesessen ist. Dein Sub-Button in Twitch ist weg, schreibt der Madness. Es gab nie einen Sub-Button bei Twitch. Warum? Weil ich kein Twitch-Partner bin. Warum bin ich kein Twitch-Partner? Weil, wie du siehst, streame ich da auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Und wenn ich Twitch-Partner bin, dann darf ich nicht mehr auf YouTube streamen. Und das möchte ich nicht, weil auf YouTube dreimal so viel Leute oder viermal so viel Leute wie auf Twitch sitzen und da nun mal meine Hauptcommunity sitzt. Ja, ist aber auch nicht schlimm, um Gottes Willen, ich stirb nicht, wenn einer von euch nicht subbt. Das ist keine Pflichtveranstaltung da. Ich hoff, ich mach auch nicht den Eindruck danach, als tät ich danach betteln. Wenn du das natürlich unbedingt machen willst, keine Ahnung, dann geht das auf YouTube. Also die Mitglieder, die da zum Beispiel aufploppen, ist genau das Gleiche, eine Subscription auf YouTube wie auf Twitch. Genau das Gleiche, bloß dass es halt kein Twitch Prime gibt. So, Leute, Dankeschön. Jetzt tät ich sagen, haben wir nicht mehr lang, in 10 Minuten geht der Konami-Stream an. Ich bin sehr gespannt, was mit Silent Hill ist. Ist nicht ganz so krass wie Resident Evil, hat sich das in meine Kindheit geprägt, aber doch sehr. Ich sag bloß, die komischen kleinen schwarzen Babys in der Schule. Wer erinnert sich in Silent Hill 1 noch an die? Und dann rennst du durch diese. Ah, leck mich am Arsch. Alter, Leinert! By the way, Birgit, da noch übersehen. Wo? Wo? Oh, da! Leutnant! Ja, danke, i war grad am Biertrinken. Kannst dir vorstellen, was passiert is? War vor 43 Minuten, Alter, das hab i einfach übersehen, Alter. Da war i wahrscheinlich grad, da hast du ja aa das Bier aus der Fotzen gehaut, da war i grad a bissel überfordert. Aber i glaub, i weiß, was passiert is. Was uns aus'm Gang ausgezogen hat, da hat's mit, der kam gescheit unerwartet. Ja. Der Herr Habeck, was is da los? Birger, i bin's, der Hans Maulwurf. Merci für dein Zwickel. Schluss jetzt mit Euros schmeißen. Konami soll lieber mal Dino Crisis remastern. War das net Capcom? War Dino Crisis net von Capcom? War das net a Resident Evil Engine von Resident Evil? Machen wir Dino Crisis Ding? Oder hab i jetzt grad en Schlaganfall? Normalerweise weiß i solche Sachen, aber heit is irgendwie en komischer Tag, i weiß es aa net. Gelbe Füße! Sin heit meine Messages net angekommen? Hab a gute Nacht und schleck dein Apfelkuchen. Doch, sin's. Warum? Jede einzelne is angekommen. Versteh i net. Der Herr Mitte, Stream nachschauen, grad heimgekommen. Zukunftsbirger grüßt Zukunftsmitte. Viel Spaß beim Nachschauen. Heit wird's a wenig weird. Heit wird's a wenig a Durcheinander. Tu di net an weh. So, Leit. Jetzt werd i erst mei goldenen auf der Switch release, das wird stark. Jetzt werd i erst mei goldenen auf der Switch, i weiß jetzt net, Mister Dirty Dan, was, da hast du wahrscheinlich verschrieben, i weiß net, was goldenen is. Na ja, gut. Freunde der Sonne, jetzt muss i mich schleichen. I muss nämlich da noch abbauen und dann können wir im Discord können wir noch a wenig umeinander tipseln während der Konami-Reveal. Den werd i mir GoldenEye! Oder GoldenEye auf der, hab i aa gehört, dass es neu released wird. Richtig. GoldenEye, bester Shooter auf'm N64 jemals. Wenn net generell. Herr Gebhardt, Kruzifix. Hab i. So, jetzt, i muss das Statement machen. Merci dir für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Hört jetzt halt auf, a Ruhe is. Leit, vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die Rücksichtnahme, dass i aa mal komplett lost bin, aber halt wirklich ernsthaft lost bin. Heit war a wenig komisch. Danke fürs Zuschauen. Bevor ihr euch schleicht, auf YouTube Like net vergessen, Twitch geht nochmal auf YouTube, druckt auf Like und danke für alles. Heit is wieder eskaliert mit die Donations. I weiß net, was da wieder los is. Danke, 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 tausendmal danke. Egal, ob das a Euro is oder was weiß i, a Kuballa is oder ob's gar nix is und du einfach nur im Chat dabei bist, einfach stiller Zuschauer bist. Wo sind die Lurker? Vielen herzlichen Dank dafür. Es geht jetzt schon sehr lang so und ich hoffe, es geht noch sehr lang so. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Versammt's vorab a schönes Wochenende. Es ist Mittwoch, es ist mir schon klar, aber wir sehen uns bis dahin nimmer. Darum, Sonntag, neue Folge Podcast. Achtung, Spoilergefahr. Erinnerungen an den Kindergarten und die Schule. Zumindest Grundschule. Weiter haben wir net gekommen. Unfassbar ergiebiges Thema. Wird zwei, drei Folgen in Anspruch nehmen. Und jetzt halt schleicht euch, press Triple F für die Moderatoren. Dankeschön für fucking nochmal alles. Und jetzt schleicht euch. Habe! So, und niemals vergessen. Hashtag Strapse, Hashtag 800 Prozent Zusatzwert. Hashtag, was haben wir noch? Wie du das schreibst, das findest du raus bis nächsten Montag. Wir sehen uns am Sonntag im Podcast und nächsten Montag mit der Plague Tale Gottobipock. Und ob wir am Wochenende was tun, weiß ich noch nicht. Wahrscheinlich, sagen wir aber mal lieber eher nicht. Habe die Ehre. Bis gleich.